Klingelingeling. Ja, katholisches Männerbad Landau, hallo? Ja, der Mini-Urlaub is vorbei, ich bin wieder da. Tschüss dann. Bin wieder da. Habedit, ich bin's, Birger, Montag, 20 Uhr, mit einem Nostalgie-Flashback, der seinesgleichen suchen wird. So, warum hab ich eigentlich das Headset auf wie ein Behinderter? Jetzt is es besser. Jetzt is es besser. Geht's Mikrofon überhaupt? Oder war die Vorstellung wieder für die Katz, die gar nicht da is? Aber is egal. Moment, Moment. Babytröte, Babytröte. Ah, vorher geht gar nix. Scheiße, Babytröte is festgerotzt, Alter. Das Fipsi! Ja, Hauptsach Donations kommen schon wieder aus die Boxen raus, das is wichtig. Merci dir, Brudi! Das werd mich forever and ever zum Lachen bringen, Alter. Habe die Ehre miteinander. Es ist wunder... So lang war ich ja nicht weg. Ja, also wenn ich jetzt sag, wunderschön wieder da zu sein, dann macht das irgendwie keinen Sinn, weil ich war fast gar nicht weg. Fast war ich gar nicht weg, Alter. War ich fast gar nicht weg. Habe die Ehre an die Stefanie B., die Lavo, den Fio, dem Game Lord Minecraft, dem Captinus, am Jodelmax für sein Zwickel, habe die Ehre, Birger is back. Korrekt. Herr Krücke, Popomann, Herr Sinnmecker, Herr Goldmann, Herr Speer, Sam Crabbe, Beni, Flow, YouTube, Milena, hallo, hallo, Genosse, der Holz, der Scheibe, der Herr Baumgartner, der Herr Maurer, der Luca, die Theresa, den Herrn Krückel, den haben wir schon gehabt. Der Herr Kratzer, der Bruder stinkt. Mein Bruder stinkt. Ich brauch einen neuen Namen für YouTube. Ja, mein Bruder stinkt. Sehr schön, oder? Einen wunderschönen guten Tag miteinander. Es ist wunderschön, wieder hier zu sein. Jetzt pass auf, geht alles eigentlich? Ah, nee! Schön, dass du wieder da bist. Haben die gewusst, hast den so lang, was? Hast den so lang da, Birgerlein? Ich sag's euch, wie's is. Dankeschön. Dankeschön. Wir haben da, da werfen die Leute schon wieder irgendetwas mit einem Fünfer geschmissen. Herr Stocker, habe die Ehre, Grüße aus Österreich. Habe die Ehre, Herzl-Spam in den Chat für die Lieblingsnachbarn. Jetzt pass auf, Alter, Birger soll über Twitch und YouTube draufschauen. Was, was, was? Ich komm doch gar nicht mehr mit. Der Chat eskaliert schon wieder. Da wirft schon wieder jemand mit einem Zehner. Wird YouTube überhaupt angezeigt? Warum wird YouTube eigentlich nicht angezeigt? Kann mir das jemand sagen? Irgendjemand wirft da mit einem Zehner. Ich weiß nicht wer. Ich war kaputt. Schon wieder kaputt. Ton. Geht der Ton? Bitte sagt's mir, dass der Ton geht. Geht der Ton? Raiden! Good to be back. Ich hoff, du hattest einen schönen Urlaub, obwohl's Wetter kacke war, zumindest bei uns. Hallo? Wir haben zockende Menschen. Uns is doch das Wetter scheißegal, Alter. Im Keller regent's nicht. Jürgen! Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, Brudi. Küss dein Auge, Ehrenmann. Ah, da hat schon wieder Donation verschluckt. Kruzifix, wer war das? Der Bavarian Power. Alles Gute nachträglich, alte Schwungscheiben. Merci für deinen Zehner, Brudi. Kriegst ein Bussi aufs Bauchi. Jawohl, ich hab Urlaub gehabt in der Woche. Das ist korrekt. Letzten Dienstag, um genau zu sein. Ich bin jetzt 27 geworden. Was war das? Schwungscheiben war das, glaub ich. War das von Bavarian Power? Ich weiß nicht, warum sie es nicht gescheit angezeigt hat. Das ist wieder alles hin. Keine Ahnung. Keine Ahnung, ich weiß auch nicht, was da los ist. Freunde, wir spielen heute Monkey fucking Island. Und ich sag's euch, wie's is. Ich hab letztes Mal, vor einer Woche. Herr Tütze! Haut drin, schön, dass du wieder da bist. Das freut mich viel mehr, dass ihr wieder da seid. Das heißt ja, Alter, machen wir 2 Wochen auf YouTube nichts, Alter, dann bist du weg vom Fenster. Ein Scheißdreck! Ein Scheißdreck! Scheißdreck, bin ich weg vom Fenster! Pro-Gamer bin ich! Fix 25. Was? Mein Mike, ich hau dir einen Knocker in den Arsch, ich sag das, wie's is. Wo sollen die gewesen sein? Wo sollen die gewesen sein? Mein Mike, ich hau dir einen Knocker in den Arsch! Ich seh da nix. Entweder is es noch nicht durchgegangen oder was weiß ich, was da los ist. Was? Mein Mike, ich sehe nichts. Falls es tatsächlich wahr ist, merci, oder? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Stop it. Wir können nicht so weitermachen wie vorher. Es geht nicht. Wir müssen jetzt mit alle. Was, ausschauen tu ich wie 50? Basti, gib mir mal deine alten, saubere Umdreh. Schnauze! So. Jetzt bei so Obacht. Wo haben wir? Wo haben wir? Mein Mike. Ich seh da tatsächlich nix. Ich seh auch auf YouTube nix. Ich weiß nicht, ob da nicht geflunkert worden ist, Herr Mein Mike. Oder es ist irgendwas kaputt. Keine Ahnung. Keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, was da los ist. So, Freunde der Sonne. Wer Monkey Island nicht kennt, Monkey Island ist ein Adventure, ein sehr klassisches Grafik-Click, Point-and-Click-Adventure. Schee, dich widder zum sehn. Hab letzte Woch von dir geträumt. Oh. Mehr sag ich net, sonst wird's awkward. Ja, ich fürchte auch. Hashtag Pralinsquad. Merci dir. Psst, psst. Merci dir, Alter. So, ein Point-and-Click-Adventure. Also, die ganze Geschichte wird relativ ruhig. Raiden. Ah ja, alles Gute noch zum Geburtstag und schön, dass jetzt wieder qualitatives Programm läuft. Naja, ob das so qualitativ hochwertig wird, das weiß ich noch nicht. Schauen wir mal. Merci dir, Alter. Point-and-Click-Adventure. Was gibt's da Tolles dazu zu sagen? Außer, dass dieses Genre so gut wie tot ist. Also, das gibt's schon lang nimmer so wirklich. Ich glaub, die einzigen relativ aktuellen Point-and-Click-Adventures sind Deponia. Und ansonsten gibt's nicht recht viel, was irgendwie eine große Masse anspricht. Monkey Island ist von 1990 und ist ohne Witz eins der ersten Spiele, die ich jemals gesehen hab, noch vor meinem ersten Gameboy. Ja, da war ich 4 Jahre alt. 4. 4 oder 5. Beim Nachbarn, Wimbo, Greets, den sein großer Bruder, ich weiß nimmer, was für einen Kasten das er gehabt hat. Ob das irgendein Atari war oder ein C64, ich weiß nimmer. Und er hat Monkey Island auf alle Fälle gehabt. Und der war dann irgendwie weggert, ja, unter der Woche. Ich glaub, der war, lass mich liegen, ich weiß nicht, wo er war. Ich glaub, der war auf dem Internat und am Wochenende war er dann daheim. Aber unter der Woche war ich dann beim Nachbarn und da haben wir versucht zum Spielen auf seinem Kasten. Herr Koppler, Ani, Henschibau, merci, Raiden, Reisinger, Fixletten. Donation nicht angezeigt worden. Was für Donation? Wo? Was deat's denn hier? Da wird so viel offensichtlich nicht angezeigt. Oh, der Reisinger. Aus ist Reisinger. Waren das wieder die üblichen 25? Die stehen aber bei mir auch nicht da herin. Ich weiß nicht, was da los. Moment, da muss ich jetzt mal was nachschauen. Ja, da muss ich jetzt mal was nachschauen. Nicht, dass da was nicht stimmt. Es gibt eine kleine Änderung, was mein PayPal-Konto betrifft. Was durchaus sein kann, dass vielleicht große Beträge nicht genommen werden oder angezeigt werden oder was weiß ich. Pass auf, da muss ich jetzt mal reinschauen. Herr Reisinger, warum wird das bei mir da herin nicht angezeigt? In die Recent Events. Was ist das wieder für ein Scheißdreck? Herr Reisinger, Brudi, merci. Brudi, ich weiß eh, was ist. Brudi, ich weiß eh. Uzi, merci, Crunch, merci, passt schon, merci, Mettwurscht-Kaiser, Hinschi Baus, Fipsi, Ani, Raiden, mein Maker, Mettwurscht-Kaiser, Kruzifix, ich weiß nicht, was da los ist schon wieder. Mettwurscht-Kaiser bei, ich weiß nicht, da muss ich gleich mal, kann ich gleich mal PayPal anschreiben, wenn der Stream gar ist, dann kann ich ihnen gleich mal sagen, fickt euch mit dem Scheiß! Nix haut hin! Immer ist irgendwas! Immer ist irgendwas! Ich hab immer 1 Euro, kam nix. Mach nicht mal. Psst. Herr Black, ich seh das da aber nicht. Ich seh einen Reisinger sein Zwickel, seh ich jetzt, einen Henschibau sein Euro. Ella! Hey Birger, was ist denn mit Visage 3? Schöne Grüße aus Schwandorf. Das ist eine gute Frage, die ist immer noch kein Update gekommen. Sonst darf man's natürlich spielen, aber wahrscheinlich erst nach der Sommerpause. Wer ist jetzt der andere wieder? Was ist da wieder? Alle meine Spenden wurden nicht angezeigt. Henschibau, jetzt schon. The cake is a lie. So. Ah, ich hab eine feuerrote Fotzen auf, weiß nicht warum. So. Ja, dann weiß ich's auch nicht. Ich weiß es nicht. Ich seh's auf alle Fälle da. Ich seh's auf alle Fälle da. Aber irgendwas ist hin. 20,05 Uhr, Herr Reisinger. Ich hab's ja da herin, ich seh's ja. Ich kann jetzt bloß da keine echten Namen vorlesen. Ich seh da jetzt keine echten Namen, ja? Die lese ich halt jetzt da in aller Öffentlichkeit nicht vor. Aber ich seh, dass das käme. Herr Reisinger, vergelt's Gott. Küss dein Auge, Brudi. Aber in meinem Streamlabs-Dings wird's nicht angezeigt. Ich weiß nicht, was da schon wieder hieß. Vielleicht muss man da auch mal umswitchen auf was anderes. Weiß auch nicht. Tipeeestream oder was weiß ich, was da noch gibt. Streamlabs. Na, Streamlabs bin ich, oder? Dann wirst das andere. Ich weiß nicht. So, back to the Nostalgics. So, das war 1990. Ich weiß nicht mehr genau einen Jahrgang, wann man das. Leute, Dankeschön. Es tut mir so leid, dass da schon wieder irgendwas nicht geht. Ich hab keine Ahnung, warum. Ich hab keine Ahnung, warum. Stop it, please. Auf alle Fälle werden wir wahrscheinlich, oder ich zumindest, einen sehr harten Nostalgie-Flashback kriegen, dass ich wahrscheinlich zum Tränzen anfang. Und dass mir zu jeder Szene irgendein Scheiß einfällt. Ich weiß vom Spiel, glaub ich, nix mehr. Nur so ganz grobe Sachen weiß ich noch. Das war's dann. Das war's dann aber auch. Und ansonsten wird das eine relativ ruhige Geschichte. Ich meine, es ist ein Graphic-Adventure, was erwarten wir uns? Aber das Spiel ist von gepflegt 1990. Und wenn's mich fragst, nach wie vor eins der besten, wenn nicht das beste Point-and-Click-Adventure, das jemals gemacht worden ist. Fluch der Karibik kennt wahrscheinlich ja jeder. Ich glaub, dass drei Viertel der Witze aus Fluch der Karibik von Monkey Island kemmen. Das is schon mal das Erste, was ich dazu sagen kann. Und mir spielen natürlich die Special Edition beziehungsweise das Remake davon, das 2009 kemmen is. Was ganz cool is, man kann da die nei gezeichneten Szenen, so wie man's jetzt da hinter mir zum Beispiel sieht, hin und, das zeig ich euch dann, wenn ma anfangen. Und weißt, wann ma anfangen? Jetzt fangen ma an, Alter. Jetzt fangen ma an, Alter. Jetzt gibt's a Bussi aufs Bau, hey, das machen ma zu. Das lassen ma off. Und dann schaut das doch ganz cremig aus. So. Fangen ma an, oder? Fangen ma an. Fangen ma an. Öffne das verdammte Spiel. So. Man kriegt da schon ein Flashback, wenn ich das Logo schon sehe. Das kann 4 Stunden laufen und ich kann mir 4 Stunden kann ich mir so hersitzen. Ja, keine Ahnung, der meine laut, es ist ziemlich laut. Musi is ein bissel laut. Wie is es Musik-Stimmen-Verhältnis? Ist das okay? Und wer sich beschwert, dass ma das Remake spielen, der is jetzt aber ganz schnell Start, weil ich euch dann was zeig. Was, ich bin zu laut? Musi ein bissel leiser. Der eine sagt, ich bin zu laut, der andere. Andi, vergelt's Gott für deine 5,50. Ich weiß nicht, warum die Hälfte der Donations da nicht angezeigt werden. Alles Gute nachträglich, Birger, was hast? Der scheiß Handkasel. Andi, merci. So, ich muss halt Musik sowieso ein wenig leiser machen, weil das ist gut so, oder? Ist das okay so? Ja, das ist okay so, oder? Ja, das ist okay. So, Kinder, neues Spiel spielen, los geht's. Die Classic Edition ist nur auf Englisch verfügbar. Texte sind Deutsch, die gesprochene Sprache ist Englisch. Aber das ist okay. Und Nostalgie kickt so hart. Und jeder hat a Zeit in der Hose und sagt, was ist. Schaut es euch an. Das ist okay. Tief im Herzen der Karibik. Mêlée Island. Ich weiß nicht, wie man's ausspricht. Mili, Mili. Das ist so gut! Ich kann. Best game ever! So, ich hab das Gefühl, wir müssen uns das ein bissel anschauen. Das kann ich nicht abbrechen. Kann ich nicht abbrechen. Wer hat da grad einen Zwickel? Irgendjemand hat einen Zwickel rein. Seiching, ich seh dei Zehner-Donation nicht. Ich weiß nicht, was kaputt ist, ich seh nix. Es tut mir so leid, Kinder. Ich weiß nicht, was da schon wieder kaputt ist. Seiching, merci für deinen Zehner. Schreib's in den Chat rein, sobald ich's da lese, lese ich's vor. Ohne einen Zehner zum Spenden. Irgendjemand hat noch einen Zwickel, glaub ich, da lassen. Dankeschön. Da. Lauscht der Musik. Mister Smurf, da hast du recht. Es gibt keinen vierten Teil, auch wenn's einen vierten Teil. Oh, es geht los, es geht los, es geht los. Es ist so. Hi. Hi. My name's Guybrush Threepwood, and I want to be a pirate. I want to be a pirate! Yikes! Yikes! Don't sneak up on me like that. I'm over this way. Ah. Well then, Thriftweed. Threepwood. Guybrush Threepwood. Well then, Thriftweed! Übrigens, weiß jemand, warum der Guybrush Guybrush heißt? Ich weiß. Ab in den Chat. Fortsetzen. I see. So, you want to be a pirate, eh? You look more like a Florida inspector. But if you're serious about pirating, go talk to the pirate leaders. Die Pirate Leaders? You'll find them in the Scum Bar. In the Scum Bar, Kerstin! Thanks. I'll do that. Bye now. I'm off to seek my fortune. Good luck. Where did you say those pirate leaders were? The Scumm Bar. Gaudi Nockerl, Sie haben recht. Herr Weinberger, Sie haben auch recht. Erklär ich gleich. Warum horscht der Horscht? Teil 1. Die drei Prüfungen. Sehr schön. Ich glaub, ich weiß die drei Prüfungen sogar noch alle. Du musst en Schwertmeister bezwingen, das weiß ja jeder, der das Spiel schon mal gesehen hat. Dann musst du en Schatz finden, glaub ich. Und das dritte? Was war das dritte? Herr Heinzinger, merci. Jetzt pass auf, wacht. Was war das dritte? Fuck, was war das dritte? En Schatz musst finden, da hast du e Schaufel braucht, glaub ich, da musst en Schwertmeister besiegen. Und was war das dritte? Was war das dritte? Weiß ich nimmer. So. Und jeder, wer hat da? Meister, vergelt's Gott für den Zwickel 29, Herr Heinzinger. So, nochmal, wann kommt wieder Far Cry? Weiß ich noch nicht. Wenn ich Lust drauf hab. Soundtrack by Panflötigers aus der Einkaufsstraße. Scheißegal, bombengeiler Soundtrack. Bester Soundtrack ever. So, und was jetzt halt, wer sich beschwert, dass mir das Remake spielen. Okay? Festhalten. Alter, der Flashback in meiner Fresse ist unendlich. It's infinite. Also, Freunde, so hat 1990 dieses Spiel ausgeschaut. Ja? Jetzt muss ich da kurz einmal schnell umschalten, dass ich da alles sehe. Oh, Donation Sounds werden jetzt ausgemacht. Wobei das da in dem Spiel ist nicht so schlimm. Außerdem hör ich sie sowieso nicht. Spiel fortsetzen. So. Das Ganze ist die Scumm, wie soll ich sagen, die SCUMM Engine. Da basieren fast alle, wie soll ich sagen, Point-and-Click-Adventure von damals drauf, wo du, wie soll ich sagen, give, open, close, talk to, look at und so weiter drucken musst und dann, Moment, look at poster. Re-elect Governor Marley. When there's only one candidate, there's only one choice. So, da ist halt auch, da wird nix vorgelesen, gar nix. Du kannst halt wirklich on the fly auf F10, kannst du zwischen Remake und dem Original hin und her schalten und das ist halt schon sehr geil gemacht wieder. Zeichen! Geburtstagsgeld, Urlaubsgeld, merci wegen du weißt warum und Abendverschönerer, ich war zu viel Zähne, ich hoffe, die Donation kannst lesen. Kann ich. Merci, merci, es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Oder? Die Grafik von damals. So, jetzt gehen wir da mal umeinander. Unsere erste Aufgabe ist, wir rennen im Remake umeinander, da ist es ein bisschen schöner und einfacher, man hat ein bisschen Hintergrundsound und so. Ich werde schon mal hin und her schalten, wenn ich mich an die einzelnen Szenen auch erinnert, um den Nostalgie-Flash zu kicken, oder? So. Wir müssen in die Scumm Bar. Und die Scumm Bar ist auch direkt hier. So, umschalten. So, das ist wirklich ein, ich muss wahrscheinlich alle 3 Meter auf F10 drucken, muss mir das anschauen, muss mich einfach zurücklehnen, muss mir das so anschauen und denken, nice. So. Öffnen. Öffnen. Geh mal. Der Scheiß. Alter, hat die Riesentrumm-Depp, schau hin. Schau hin, was die Depp hat, hat man das früher auch erkannt, ich weiß nicht. Der geile Pirat, der sich oben am Lampenschirm umeinander dreht. Der Hund mit dem Knochen, den weiß ich auch noch. Ansonsten, gut, was das da hinten da war, und die drei Löcher da drin, das hab ich früher schon nicht gewusst. Aber es sind auf alle Fälle drei Löcher. Ich muss den Game Sound noch ein bisschen leiser machen, ich hör überhaupt nix. Jetzt machen wir mal da noch so. Ja, die Sprach lassen wir ganz laut. So, das ist gut. So, komm jetzt, rede. Schmatz mit denen. I don't want to bother them. Ah, die störe ich lieber nicht. They're busy listening to the guy on the left. Die hören dem Typen links zu. Was ihm da? Ahoy there, stranger. New in town? Das ist der Gangplank, Alter. Warte mal, F10. Ja, also an diese erinnere ich mich nicht mehr, ich sag's euch, was ist. Aber wie die Battle damals ausgeschaut, I fucking love it. Oder Kindheit Level 9000. My name's Guybrush Threepwood. I'm new in town. Schalten wir wieder um. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Ich bin neu hier. My name's Guybrush Threepwood. I'm new in town. Ja, new in town. Guybrush Threepwood? That's the stupidest name I've ever heard. Ja, der ist ja richtig dumm. Also, der Guybrush kommt davon, im Ordner von dem Spiel Bei demjenigen, der das Spiel gemacht hat, hat's e Bilddatei gegeben, die hat er einfach Guy genannt. Und das Dateiformat war Brush, deswegen hat er einfach, hat keinen Namen nicht gefunden, hat er, ja, nenn einfach Guybrush. Toll! Nun, ich mag den Namen. I don't know, I kinda like Guybrush. Ja, I kinda like. But it's not even a name. Freilich is es e Name? Du Gangplank-Verschnitt! Well, what's your name? What's your name? My name is Mancomb Seepgood. So, what brings you to Melee Island, anyway? Melee, aha. I wanna be a pirate. I wanna be a pirate. Oh, really? You should go talk to the important-looking pirates in the next room. They're pretty much in charge around here. The important-looking pirates. They can tell you where to go and what to do. Nice talking to you. Nett mit dir zu plaudern. Nice talking to you. Nice talking to you too. Have fun on Melee Island. Und immer schön STM hinten. So, jetzt bin ich gespannt, was ich mit dem, Rede mit Hund. Rede mit Hund, das tun wir. Dog. Das seht ihr leider nicht, was ich auswählen kann, pass auf. Da. Wuff. Arf. Ruff. Grr. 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 Und jetzt den Hund mag ich jetzt in F10 sehen. Oh, da gibt's ihn leider nicht. Oh, da gibt's ihn nicht. Ja, früher hast du mit dem Hund, hast kein so großes Fenster gekriegt, da hast du einfach so, wuff. Hast mit dem, warte, ich geh auf Zeit nochmal. Arf. Arf. Wuff, arf. Arf. Wuff, wuff, wuff. Oh, der Koch! An den erinnere ich mich noch. Was sagt er? Wuff, LeChuck? Wuff, LeChuck? Das ist dumm, Alter. Was erzählt er denn da grad? Governor LeChuck. Der Hund weiß offensichtlich die ganze Geschichte vom ganzen Spiel. Bester Hund in town. So, jetzt halt, was ich allerdings noch weiß. Ah! Wieso bin ich jetzt rausgegangen? Nicht rausgehen. Wir kommen jetzt da mit, ah ja. So, wir kommen, das weiß ich noch, die drei sehr wichtigen, very important pirates. Und der fette Koch, Alter. Der fette Koch. Wallach. So, Nostalgie-Flashback Level 9000. Weißt, was ich noch weiß? Weißt, was ich noch weiß, Alter? Jetzt pass auf. Man hat da irgendwie dann einige, jetzt reden wir erst mal mit den Piraten. Reden wir mal mit den Piraten. So, los geht's. Geh zu wirklich wichtig wirkenden Piraten. What be ye wantin', boy? Was willst du, Bursche? Ich will Feuerwehrmann werden! I wanna be a fireman. Well, get lost, boy, you bother us. Nein, jetzt lass, nein! What be ye wantin', boy? Ich will natürlich Feuerwehrmann werden, hallo? Ich werde euch alle töten. I mean to kill you all. Well, get lost, boy, you bother us. Es ist einer relativ wurscht, glaub ich. So, nochmal. What be ye wantin', boy? Boy? Yeah, boy. I wanna be a pirate. I wanna be a pirate. So what? Why bother us? Hey, don't forget we're short on help because of this whole LeChuck thing. So? Der LeChuck ist übrigens der Bösewicht. No pirates means no swag, and no swag means no grog, and we're getting dangerously low on grog. Oh, sie sind dangerous low on grog. Do you have any special skills? I can hold my breath for 10 minutes. Das ist doch gelogen, Guybrush! Well, Ich kann 10 Minuten Luft halten. But you don't become a pirate just by asking. You'll have to go through the three trials. The three trials! What three trials are those? Jetzt bin ich gespannt, was die dritte ist. Die weiß ich nämlich wirklich nicht mehr. There are three trials every Ich glaub, pirate must pass. Ich glaub, Eibrecher. You must master the sword. And the art of thievery. And the quest. The what? The quest. Treasure hunting, you sea urchin. Right. You must prove yourself in each of these three areas. Swordplay, thievery, and treasure huntery. Then return with proof that ye've done it. And then ye must drink grog with us. Das ist das Allerwichtigste. Grog! Ab in den Chat, Hashtag Grog! Ich mag auch schreien, Grog. Ich geh nochmal wieder. Erzählt mir mehr über die Fechterei. Tell me more about mastering the sword. First, get ye a sword. Ich brauch ein Schwert. Seek out and defeat the sword. Und einen Schwertmeister besiegen, hab ich doch gesagt. Someone in town can probably direct you. Oh, you want to find somebody to train you first. Das weiß ich, glaub ich, auch noch, wie das gegangen ist. Imagine trying to take on the sword master without any training. Das dauert ein wenig. Grog! So, also, Prüfung Nummer 1, Fechterei. Wir müssen einen Schwertmeister besiegen. Und es ist da, das zeig ich euch dann, wenn's soweit ist. So, das zweite, die Kunst des Diebstahls. Ich glaub, mich zu erinnern, dass wir da bei der Gouverneurin einbrechen müssen. Aber von der Quest weiß ich am allerwenigsten. Tell me more about mastering the art of thievery. We want you to procure a small item for us. The Idol of Many Hands. In the governor's mansion. The governor keeps the Idol of Many Hands in a display case in the mansion outside of town. You'll have to get past the guard. Jetzt geht's schneller. Wer immer das mit dem Plus war, dankeschön. The tricky part will be getting past the dogs outside. Kann man da noch mehr machen? Aye, they're a particularly vicious breed. You might be able to drug 'em or something. Ja, also, wir müssen bei der Gouverneurin einbrechen, müssen wir irgendwas holen, was ich jetzt nicht mitgekriegt hab, ist aber wurscht. Da han, weiß ich noch, da war da nicht ein neunköpfiger Hund draus oder irgend so ein Scheiß? Oder nei Hund, die angelehnt sind. Ich hab das Beitel echt so halbscharig in meinem Kopf drin, wie's da ausschaut. Und über so eine Hängebrück, glaub ich, muss man um. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Werden wir herausfinden. Erzählt mir mehr über die Schatzsuche. Tell me more about treasure hunting. Legend has it that there's a treasure buried here on the island. All ye must do is find the legendary lost treasure of Melee Island. Melee Island! Should I have a map or something? Well, you can hardly expect to find a treasure without a map. And don't forget, X marks the spot! The X marks. Was hab ich denn da vor kurzem erst für einen Film angeschaut, wo das X die Stelle markiert und dann sagt er, das X markiert nie die Stelle und dann markiert sie's doch. Ich weiß nicht mehr, was das war. War das nicht in Salazars Rache? In Fluch der Karibik 5? Das X markiert nie die Stelle, dann markiert's X doch die Stelle. Oder war das Indiana Jones? Ich weiß nicht. Beides wahrscheinlich. Beides wahrscheinlich. Die hab ich mir nämlich auch erst vor 2 Wochen angeschaut. Alle wieder. So. Was kann man noch zu denen sagen? Ihr seid übelriechende, groggurgelnde Schweine. You're a bunch of foul-smelling, grog-swilling pigs. Das gefällt ihnen wahrscheinlich. To be a pirate, you must also be a foul-smelling, grog-swilling pig. Was ist überhaupt in diesem Grog drin? Grog stuff anyway? Grog is a secret mixture which contains one or more of the following: kerosene, propylene glycol, artificial sweeteners, sulfuric acid, rum, acetone, red dye number 2, rote Farbe, scum, axle grease, battery acid, and or pepperoni. Pepperoni. As you can probably imagine, it's one of the most caustic, volatile substances known to man. This stuff eats right through these mugs, and the cook is losing a fortune replacing them. Well. Grog! I'll just be running along now. Ich geh dann mal wieder. So. Leave us to our grog. Leave us to our grog. And tell us how you're doing. So, wir haben ja die drei Aufgaben gekriegt. Wir müssen drei Aufgaben lösen. Das Ding ist jetzt, in diesen Spielen basiert alles auf die absurdesten Rätseln, die es so gibt. Aber an was ich mich noch erinnere, jetzt warten wir, bis der fette Koch da rechts wieder aus der Tür rauskommt. Jetzt pass auf. Hey! Ja, genau. You can't come back here. Stark, stark. Man kann da net, weiß ich noch, man hat da net einigekemmen, da muss man jetzt warten, bis der Koch außgeht, dann kannst du dich da einischleichen. Und wenn mich net alles täuscht, dann is da e Möwe auf em Steg hinten und der kann man irgendwo. Ah ja, da kommt er, pass auf, pass auf. So, er is fort, schnell einischleichen, weiß ich noch. So, was gibt's jetzt da? Geh zu Fleischhaufen, erst einmal F10. Walk to Hunk of Meat. Alter, der Nostalgie-Flashback is zu krass. It's some sort of meat or meat-like substance. Sieht wie eine fleischige Masse aus. Kann man net nehmen, kann man da net? Untersuche den Topf. Someone cooked the head cheese in this. Da hat jemand Kopfsalat drin zubereitet. Was bitte? Was für Kopfsalat, Brudi? Man hat doch den Helm mitnehmen können, oder? Ha! Look at pot. I can take the pot with me. Und wenn mich net alles täuscht, dann kann man den Helm als Helm aufsetzen und sich dann aus der Kanon schießen lassen. An das erinnere ich mich auch noch. Kann man da, what? Walk to pot of stew. Was ist denn Stew, Alter? Untersuche. It's boiling hot. Ja, it's boiling, es ist Eintopf, Eintopf. So, jetzt pass auf. Jetzt kann man da use pot with stew. I don't want to put that in. Ich mag das da net rein tun. Ja, gut, dann halt net. Wie geht das überhaupt in dem Modus da? Boiling hot. Ja, genau, und dann ist da die, ich stirb, Alter. Ich stirb, Alter. Krieg en Vogel, Alter. Ich glaub, ich weiß, was zum tun ist, nämlich da hinten auf das Ding aufdrehen, dann fliegt die Möwe weg und dann kannst du den Fisch klauen. Ich weiß zwar nimmer, für was man braucht. Ding! Weißt du? Devil Deluxe, vergelt's Gott für den Zwickel, 29, Bussi aufs Nussi. So, jetzt schnell, nimm, nimm's! Weiß ich noch. Ha! Pro-Gamer! Brr! Brr! Untersuche den Tisch. Ich sehe nichts Besonderes. Was haben wir da? Geh zu Fass. I think it's full of that foul stuff pirates drink. Ja, die seht ihr nicht. Moment, da geh ich schnell auf d'Seiten. Da. Das ist ein Fass voll Grog, was so ausschaut. Das saufen die Piraten da draußen. So, ich bin mir nicht sicher. Wir kommen da, wie soll ich sagen? I don't see anything special about it. Das, weißt, das, wenn ich jetzt nicht gewusst hätt, da rechts unten mit der Planken, wo man draufsteigen kann, dann wird mir da nix angezeigt, dass man da was machen kann. The plank's stuck. The plank's stuck. Deswegen weiß ich nicht so recht, und beim Topf ist mir da jetzt auch nix angezeigt worden. Da ist nur da unten gestanden, untersuche. Jetzt müssen wir da mal Hilfe und Optionen. So wird gespielt. Cursor, Maus, bla bla bla, Escape, okay. Was, drücke V oder Control, das ist für Aktionen-Menü, okay. Ah, ja. Da haben wir dort nimm, gib, öffne, untersuche, schiebe, benutze, ziehe, rede, schließe. Ja, gut. Das kriegen wir hin. Das kriegen wir. Nein, nicht zumachen, du Zipfel. So, wir gehen jetzt einfach mal raus und erkunden die Welt. Das ist einmal das Erste, was wir tun. Gehe zu Vorhang. Da herin, glaub ich, gibt's nicht recht viel. Ich kann mich nur an ein Geschäft erinnern. Meanwhile, deep beneath Monkey Island, the ghost pirate LeChuck's ship lies anchored in a river of... Achtung. Leck, Alter. Alter. Alter, wie gut. Captain LeChuck, Sir, ich mach's wieder um. Winds of hell blowing in your face. No, sir. Nothing like it. Sir, I... It's days like this that make you glad to be dead. Oh, yes, sir. Glad to be dead. You are glad to be dead, right? Oh, yes, sir. I feel so lucky that you happened to capture my ship, then murdered me and everyone on board. Yes, yes, sir. Lucky. Glad to hear it. Now, what was it you disturbed me for? Yes, sir. Well, you see, we might have a problem on Melee Island. Problem? What possible problem could there be? I've got those sissy pirates so scared of the sea, they're afraid to take a bath. Well, there seems to be a new pirate in town. Oh, a new pirate in town! He's a pirate wannabe. Young. Yep. Inexperienced. Probably nothing to worry about. Wer war's denn das? Don't know why I bother you with it. I'll have him taken care of myself. Wait! I'll handle this personally. My plans are too important to be messed up by amateurs. Yes, sir. Sehr schön, sehr schöne Zwischensequenz, sehr schöne Zwischensequenz. LeChuck is der Bösewicht. Ich weiß zwar net, was er für ein Problem mit mir hat, da ich jetzt da bin und ich bin nur der Guybrush ohne Pirat, aber wir werden sehen. So. Nostalgie-Flashback. Na ja, da haben sie sich schon ein bissel mehr Mühe gegeben im Remake, muss ich sagen, gell? Und die Grafik, Alter. Die Grafik so gut. Oh, leck. Wenn mich net alles täuscht, weiß ich zum Beispiel auch noch, dass man da zu die Türen gehen kann. Jetzt pass auf, walk to the door. Und dann kommt man auf der anderen Seite wieder raus. Weiß ich noch, da, wenn man da reingeht, was ist da dann? Open the door. Oder die Pixel-Grafik! Ah! Kindheit! Ah! Ah, da kann man reingehen. Wieso kann man da reingehen? Das hab ich nimmer gewusst. Das ist doch diese Voodoo-Tussi, oder? Schalt ma mal um. Das ist so gut gemacht. Das ist so gut gemacht. Das war wirklich eine gute Idee, dass sie das geremaked haben. Untersuche die Statue. No thanks. I'd rather not touch any of this creepy voodoo stuff. Creepy Voodoo Stuff, jetzt chill einmal. I think I hear slithering inside. Ugh. What may I help? Purer, wer schreibt's? Der Werner Göbel, purer Kult. Purer Kult, Alter. Ich heiße Guybrush Threepwood und bin Pirat. Don't say anything. Oh. I can sense your name is Guybrush. Guybrush Nosehair. No. Nosehair. Threepwood. Guybrush Threepwood. Am I not right? Stark! Haben Sie noch andere Tricks drauf? Wow, that was amazing. Do you know any other tricks? I do not deal in tricks. What I know is the truth. So, Lesen Sie aus der Hand? Werden wir steinreich? Tell me it is your future you are interested in. Are you certain this is something you really wish to know? Warte mal. Das ist so gut. Das ist so gut. Warum gibt's denn keine solchen Spiele mehr? Ja, sagen Sie mir alles, was passieren wird. Yes, tell me everything that's gonna happen to me. Wo scroll ich mit meinem Mausrad? So. Ich weiß nicht, was da passieren soll. Wurscht. I see you captaining a ship. Yeah. I see. Wer mer Captain? Captain, oh Captain! What? See what? I see a giant monkey. Einen dreiköpfigen Affen. I see you inside the giant monkey. Oh, gross. Das, glaub ich, ist der große Affenkopf später. Das kommt aber erst ganz später. It's all becoming clear. Your journey will have many parts. You will see things better left unseen. You will hear things better left unheard. You will learn things better left unlearned. What kind of things? I hate surprises. No. The time is not right to know. When you know your purpose, come see me. I will let you know then. Ich glaub, ich weiß nicht, ob man bei der. Yikes! Was hat's jetzt da? Was hat sie einfach davon teleportiert? Ah, schnell außi von der alten Wederhex. Pfui Deiwel, geh weg! Na, außi is es, geh. So, außi. So, jetzt reden wir mal mit ihm da hier vorn. Wenn mich nicht alles täuscht, dann macht er jetzt dann seinen Mantel auf und ich weiß nicht, was er tut, aber schauen wir mal. Excuse me, but do you have a cousin named Sven? Sven? Nein! Was ist das? Eine Art Code? Nein! Aber ich habe einen Friseur namens Dominique! No, but I once had a barber named Dominique. Close enough. Let's talk business. Ah. Der verkauft uns Karten. You wanna buy a map to the legendary lost treasure of Melee Island? Der lügt uns doch an. Das ist doch Schwindel. Schwindel! Only one in existence. Rare. Very rare. Only 100 pieces of eight. 100 Goldstücke. Nein, wir haben ja noch nicht genug Geld. Aber ich glaube, mich zu erinnern, wie man Geld verdient. Buzz off, kid. It's bad for business. Bad for business. Also ich glaub, das is a Lüge, was er uns da auftischt. Ich bin mir nimmer sicher. Da is auf alle Fälle der Voodoo-Laden. Is da noch der andere Laden? Da is noch a Laden. Da han noch, wer is da? Ah, nein, da wollt ich nicht hin. Da wollt ich doch nicht hin. Was is denn da? Gehn mer nochmal zurück. Nochmal zurück. Nochmal zurück. Da auf der linken Seite, da über mir is auch noch a Laden. Da hinten kann mer gehen und da geht zu Männer von zweifelhafter Moral. Kann mer da nicht reingehen? Warte mal, untersuche. Ye old rubber chicken with a pulley in the middle shop. Der gute alte Gummihuhn mit Karabinerhakenladen. Serving your rubber chicken with a pulley in the middle needs for over 50 years. Was? Was soll ich denn damit? Was soll ich mit dem Gummihuhn mit dem wieder? Was? Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. Jetzt gehen wir mal da hinten. Ich glaub, da kann man da hinten gehen. Nein, kann man nicht. Dann schmatzen wir noch mit einer drei da. Hey, nette Ratte! Hey, nice rat. Do you like rats? Mit ihm kaputt. Das is a bissel dumm, dass man da die Texte nicht sieht, gell? Da muss ich fast mei Facecam auf der anderen Seite noch mit tun. Soll ich das machen? Ich glaub, es is gescheiter. Pass auf. Kuckuck. So, jetzt da oben. Besser ist das. Nein, was mich jetzt auch noch schnell interessiert, ist mit Plus und Minus. Muss ich da oben bleiben oder was? Untertitelgeschwindigkeit im Classic Mode bei Plus Minus. Bin mir nicht sicher, ob das so auch geht. So. Ja, ich liebe Ratten. Yes, I love rats. They're very intelligent creatures. Das stimmt, ich hab auch zwei Ratzen gehabt. Oder more intelligent than him. Was sind das für drei? Was kann man mit denen tun? There's a story around these parts that a bunch of rats actually crewed a ship here from fabled Monkey Island. No, that's not right. It was actually a group of monkeys. Was? Was? That's difficult to believe. Na, glaub ich nicht. Yes, but it's true. When they arrived, they sold the ship for a pretty penny. Only time I've seen anyone get the better of old Stan in a deal. Boah, leck, der Stan. I thought it was rats. Ihr wisst noch halt schon, was ich mein. Kennt ihr, Jungs, diesen seltsamen Kerl dort auf der anderen Straßenseite? Do you guys know the sneaky-looking man on the opposite corner? Wanna buy a map, eh? Our maps are top quality, not like the birdcage lanyards you get from that clown across the street. Die verkaufen auch Karten. Weiß ich nicht, was ich da sehe. Just kidding. These are actually copies of the minutes of the last meeting of the Melee. Schau dir den geilen fetten Deppen an, wie er lacht. Want one? No thanks. Ich bin mir nicht sicher, ob ich... See? Told you so. Ich soll halt von denen, was? Ich nehm den Wisch, wenn ihr mir zwei Goldstücke gebt. Ja. I'll take those minutes if you pay me two pieces of eight. Ja, das ist gut. Gebt's mir Geld, dass ich eine nimm. Okay, that's fair. I'll just be running along now. Ich geh dann mal wieder. Hat er mir jetzt? Hab ich so was wie Inventar? Tatsächlich. There sure are a lot of spelling errors. Was, sieht man da, was es ist? Protokoll. Er hat mir jetzt e Karten gegeben und zwei Goldstücke. Wie blöd han denn die? Ja, wie blöd han denn die? Sag einmal! Fixletten, Alter! Nein, nicht aus, da. Hier, hinten. Hinten ins Eck. So, da ist, glaub ich, der Laden. Ja, das ist ein wichtiger Schlüsselpunkt, das weiß ich noch. Jetzt pass auf, geh zur Tür. Aufmachen, einige. Ja, genau. Ahoy there, Fancy Pants. Fancy Pants? Der ist wichtig. An den erinnere ich mich auch noch. Da hinten liegt unser Schwert. Gehe zu Schwert. Das hilft uns aber alles noch nix. Und da haben wir Gehe zu Griff. Jetzt pass mal auf, da gehen wir jetzt mal auf und ziehen wir mal da. Und eine Schaufel, die ist auch wichtig. Come on, just buy something. Come on! Got a special on shovels today. Don't you be messing with that. Damit darf ich nicht rumspielen. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Was hat er mir Falschgeld gegeben? Hab ich das richtig gesehen? Nein, zwei Goldstücke. Nein, mit dem müssen wir noch nicht schmatzen, das weiß ich. Das können wir auslassen, das weiß ich. Das braucht man nicht. Psst. Da hinten, da hinten, da hinten, Scheibe. Aber was auf alle Fälle viel wichtiger ist, ist Folgendes. Nostalgie Level 9000. Unser kleiner Pixelbarz geht da hinten in die Gassen rein. Hello? Anybody in here? Hallo? Hello? Oh, you know, bad things could happen to a person in a dark, deserted alley like this one. And at this time of night, nobody would be around to see it. Tatsächlich? Interessant. Ja, na dann, bis bald. That's interesting. Well, see ya. Now, why are you in such a hurry? I'd better get your name. Ich bin Guybrush Threepwood, ein mächtiger Pirat. I'm Guybrush Threepwood, and I'm a mighty pirate. Listen, Peepwood. Threepwood. Guybrush Threepwood. Well, whatever your name is, listen. I'm the sheriff around here. Stimmt, er war der, Sheriff Fester Shinetop. Er war der Sheriff. This is a bad time to be visiting Melee Island. A very bad time. Very bad time. My advice to you is to find somewhere else to take your vacation. Ich bin doch net zum Urlaub da. Somewhere safer. Ja, hau ab jetzt. Schleich di, du platter Zipfel. Boy, I feel much better knowing there's an officer of the law around. Ja, aber wer hat da hinten jetzt Psst geschrien? Das tät mich interessieren. Was hammer da? Man kann ja net einmal die Tür aufmachen. Geh zu Plakat. Oh, a circus! Ein Zirkus! I love a circus! Und an den erinnere ich mich auch noch. An den erinnere ich mich auch noch. Was hammer da? Kirche, Gefängnis, weiß ich auch noch, da müsst einer drin sitzen. Den müssen wir später befreien. Moment, ich versuch mich zu erinnern, wie er geheißen hat, ich weiß nicht mehr. Da ist und ein Ratz. Das Erste, was mir jetzt drin ist, an was ich mich noch erinnert. Wir müssen den Zirkus finden. Zirkus finden! Achtung, F10. Nostalgix. Ah, da ist Governor Mansion. Okay. Die weiß ich auch noch. Und da han die Hund. Die Scheißpudel, Alter. Geh zu tödlicher Piranha-Pudel. I'm not going near them. I don't think I can get past them. Alter, wie. Mir fahren grad so viel Erinnerungen durch den Kopf durch, wie ich und mein Nachbar damals das gespielt haben. Und wir haben gewusst, wir brauchen die Schaufel und das Schwert aus dem Laden, wo wir grad waren. Und wie kommt man eigentlich von der Insel? Es hat doch auch so eine Inselansicht von oben gegeben. Wie kommt man da eigentlich hin? Durchgang? Jetzt schauen wir mal. Müssen wir da wieder ganz auf die andere Seite numme, glaub ich, oder? Nein, da geht's auf alle Fälle nicht weiter. Jetzt pass auf. Ja, gehen wir mal zurück aus. Ja, kriegen wir schon hin. Das kriegen. Ah! Dieser scheiß Fenstermodus! Da haut's mir aber aus, wenn ich so weit rechts unten irgendwo hindruck. Na, da gehen wir jetzt weiter, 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 weiter. Die guten alten Spiele, ja, da hat's noch nix gegeben mit. Moment, ich muss schnell austappen, sonst seh ich ein Ding nicht. So, jetzt pass auf. Irgendwo müssen wir auf die Inselansicht gehen. Da kommt man irgendwo zum Zirkus. Irgendwo da kommt man zum Zirkus. Und da müssen wir hin. Zirkus ist wichtig. Wenn ich mich nämlich richtig erinnert, dann haben da zwei so Zirkusaffen. Nicht in die Dinge zu reingehen, los geht's. Und dann kann man sich aus der Kanone schießen lassen, wenn man einen Helm hat. So testweise. Jetzt pass auf. Ja, gehen wir mal nach oben, Felsvorsprung. Ich glaub, da kommt man dann von der Insel runter. Und ohne Geld können wir sowieso nix anfangen. Jetzt pass auf. Ja, genau, da wollt ich hin. Alter, jetzt pass auf. Das ist der ultimative Flashback. Und jetzt kannst du da, siehst du den Pixel, der da umeinander rennt? Das sind wir. Jetzt gehen wir mal da schauen, was ist da? Clearing. Was ist ein Clearing, Alter? Was weiß ich, was. Lichtung. Eine Lichtung wollen wir nicht. Was haben wir da? Insel, Ufer, Haus, Lichter, das ist der Hafen, das weiß ich noch. Irgendwo. Gabelung. Einmal kann man Gabelung gehen? Nein, doch, da ist Gabelung. Oh, leck. Der Wald, Alter. Schau, wie gut das ausschaut. Walk to Path. Ich hab keine Ahnung. Ja, dann erinnere ich mich noch, man muss da dem Alten irgendwann noch, das kriegen wir schon. Well, I'm not going into this maze-like forest without a map or a guide or something. Okay. Blumen, Blumen, kann man die nehmen? Umschalten, umschalten. Mein, was sind die schön gelb. Ja, jetzt pass auf, die, glaab ich, kann ma nemmen un aus denne, glaab ich, kann ma a Gift machen. Ich bin mir net sicher. Jetzt pass auf, komm mal, nimm. Nimm, nein, das is nehmen, du Zipfel. Nimm Pflanzen. Nimm Pflanzen. I've already got one. Ich hab schon eine. Wo? Ah, mir haben schon eine. Untersuche gelbes Blütenblatt. It's a striking yellow color. Ja, irgendwie kann ma die. Jetzt wart einmal. Was is denn das eigentlich? Das is a Protokoll. Sure are a lot of spelling errors. Ich hab noch kaa Karten. Die müssen mer uns erst kaufen. Ja gut, da kommen mer so net recht viel weiter. Da kommen mer net weiter. Aber irgendwo da muss doch der scheiß Dorf, Aussichtspunkt, da muss doch irgendwo der Zirkus sein. Ich weiß nicht mehr, wie mer da hinkommt, aber den finden mer schon. Den finden mer schon. Jetzt pass auf, kommen mer da irgendwo runter? Nein. Was haben mer da? Haus, Insel. Das is der Schwertmeister, glaub ich, wenn mich net alles täuscht, wenn ich mich richtig erinnert. Da findest du aber auch bloß auf irgendeine spezielle Weise hin. Ja, das kriegen mer schon. Eins nach dem anderen, Kinder. Eins nach dem anderen. Jetzt gehen mer mal zum Ufer. Schauen mer, was es am Ufer gibt. Was? Hook Island. Restrooms und Souvenirs. Schauen mer uns das einmal an. Geh zu Pfahl. Steigen mer mal auf. Achtung, Flashback. Walk to Cable. Ja, da brauchen mer, das is das, was ich gemeint hab, wenn ma zum Gouverneur kommt, dabei kommt ma ganz anders. Ganz anders irgendwie um jetzt. Warte, was sagt er? I think it could support my weight. Ja, da brauchen mer irgendwas zum Umirutschen, glaub ich. Ja, kann ma da noch eins. Mei, net über außer geht's mal. Moment einmal. Jetzt muss ich da mal den Fenstermodus ausstellen, weil das a totaler Scheiß is da. Vollbild? Nein, das is a Vollbild. Naja. Dann muss ich aufpassen, dass ich net zu weit nach rechts außifahr. Sonst komm ich in meinen zweiten Monitor. So, müssen mer die Lichtung probieren. Gehen mer mal zur Lichtung her. Da erinnere ich mich ehrlich gesagt auch nicht mehr so hundertprozentig, was das genau war. Aber wir werden sehen. Auf alle Fälle hat ma auf der Karten später dann Piraten treffen können zum Schwertduell. Und die Schwertduelle sind so fucking legendary. Da ist der Zirkus! Achtung, Flashback. Da gehen mer jetzt per Flashback runter jetzt, pass auf. Wie leise dann da der Sound da is, den hört ihr, glaub ich, gar net. Oder? Hört ihr da einen Sound? Ich hör ganz leise, ganz leise was zirpen. Aber machen mer lieber wieder so. Was haben mer da? Da kann ma net recht viel tun, außer in Zirkuszelt eingehen. Jetzt holen mer uns einmal Kohle. Weiß ich noch. Weiß ich, I'm getting the cannon, but the gunpowder makes me sneeze. The gunpowder makes me sneeze. I hurt my hand taming the lions last week. I hardly think that little scratch compares to my chronic allergy. You get in the cannon. You don't have any allergies, you faker. You get in the cannon. No, you get in the cannon. No, you get in the cannon. Slacker. Der Dialekt, Alter. Loser. Ruffian. Arschlappen. Memme. Weasel. Blutsauger. Weevil. Miscreant. Ich verkaufe diesen tollen Lederjacken. Say there, son, how'd you like the chance A once in a lifetime chance. to perform an amazing feat? A death-defying feat. Bibbidi bobbidi boo. Well, not so death-defying, really. Dangerous feat. No, not dangerous at all. An easy feat. But exciting. With the amazing. Adventurous. Wie gut, Alter. Ich werde nie vergessen, wie mir, ich und mein Nachbar da gesessen sind und haben mir das Beitel, da haben sich so viel Beitel so krass in meinen Kopf eibrennt, dass nur noch krass is. And we'll shoot you out of it. Sie mögen mich jetzt aus der Kanone schießen. Quite safe, actually. Sehr sicher natürlich, ja, ja. Ja, wie viel zahlt ihr denn? How much will you pay me? How about 478 pieces of eight? Beste! Her mit der Kohle! Okay, das klingt gut. Have you got a helmet? Das is genau das, an was ich mich nur erinnert hab. Du kannst jetzt den Topf als Helm aufsetzen, wenn mich nicht alles täuscht. Natürlich hab ich einen Helm. Für was für einen Idioten halten Sie mich? Of course I have a helmet. What sort of idiot do you take me for? Well, let's have it. Let's have it. Sure. That it's safe. Wouldn't want you hurt. Was redst denn? Was muss ich jetzt tun? Achso, jetzt pass auf. Someone cooked a head cheese in this. Ja, das is alles schön und gut, aber jetzt pass auf. Muss ich jetzt umschalten auf Nimm oder Nimm. Someone cooked a head cheese in this. Nee, wie tu ich das? Gib, benutze. Topf mit. Das is a bissel blöd gemacht. Wie tut man das? Jetzt pass auf. Benutze Helm. Vielleicht gibt's da noch was anderes. Was haben wir da? Schließe, öffne, untersuche, rede mit, ziehe, schiebe, benutze, nimm. Gib, gib, vielleicht gib, pass auf. Gib Topf an Fettuccine Brothers. Ja! Ah, that will work as a helmet. Now we can do the trick. Step right over here, son. Now, put on your helmet. Put on your helmet. And get in the cannon. And we'll take care of the rest. Ecco! Ecco! Dieser Dummschiss, Alter. It works! Oh, nice. I'm so relieved. Bester Trick. Hey! Are you okay? Jetzt steht der Text verkehrt rum da unten. Was, da is sich noch was denkt worden 1990 in dene Spiele. Da is sich noch was denkt worden. Was is denn worden aus dene guten alten Spiele? Wo ist mein Helm? Ich bin Bobbin. Was? Bist du meine Mutter? I'm Bobbin. Are you my mother? It's all right. Hooray! We are spared an embarrassing and financially debilitating lawsuit. Love it. Here is your money, sir. Just a recompense for aiding us. The basic theory is fine. We just need to change the aim a bit. Voll gut. I'll try it next. No, I'll do it next. No, me! No, me! Slacker! Loser! Nein, die zwei Vollidioten, Alter. Die zwei Vollidioten wieder. Was, jetzt haben sie mich einfach rausgeschmissen. Und jetzt? Schau dir das an, 480 Goldstücke haben wir. So, los geht's. Ab in den Laden, da wird gleich einmal sauber die Schaufel gekauft und ein sauberes Schwert wird gekauft. Los geht's! Los geht's! Dieses Spiel, ich halt's nicht aus im Schädel. So, jetzt pass auf. Gabelung. Ja, und jetzt rennen da blutrünstige Piraten umeinander, gegen die kannst du jetzt kämpfen. Aber erst brauchen wir ein Schwert. So, wenn man Doppelklick macht, hat man da nicht, hat jemand geschrieben, kann man schnell auf der Insel gehen. Und ja, es funktioniert. Funktioniert das auch da? Bin mir nicht sicher. Nicht wirklich. Nein, nicht raus! Kruzifix! So, weiter geht's. Müssen wir sofort wieder in den Laden. Weißt du, in den alten Spiele hast du dann noch eine halbe Stunde lang über die ganze Map rennen müssen. Weiter, weiter, schneller. Das muss alles schneller gehen. Ich glaub, dass wir schneller sind, wenn wir jetzt da reingehen. Dann machen wir dann so, ja, machen wir da, ja, zack, dann kommen wir gleich da hinten raus. Ah, Pro Gamer Move! Pro Gamer Monkey Island Speedrun Move! So, wo war der Laden? Da war. So, machen wir gleich mal auf. Gehen wir mal zu dem alten Zipfelklatscher und kaufen uns. Ahoy there, Fancy Pants! So, da gehst du her. What do you want? Ich suche den Schwertmeister. I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. Ja. The Swordmaster of Melee Island? Now, I don't know. See, nobody knows the whereabouts of her secret hideout. Nobody except me. I'd have to go and ask her if it's okay to show you the way. Jetzt muss ich mir noch gehen. I could hike all the way over there. Ich glaube, ich könnte den ganzen Weg bis dahin. Once. Jetzt kann ich sein Zeug klauen, oder? Jetzt kann ich sein Schwert. Don't touch anything. Und fass ja nichts an! Das heißt, gut, ich brauch's Geld eigentlich gar nicht. Geh zu Schwert. Ja, das nemm ich einfach. Slashmaster. When you want a sword as sharp as your wit. Brudi! Brudi! Das nehmen wir einfach mit jetzt! Packel's ein! Jawohl, gehört uns schon! Normalerweise müssen wir ihm jetzt nachlaufen. Und dann sehen wir noch so, wo er hingeht, und dann können wir dem Schwertmeister nachlaufen. Zum Schwertmeister laufen. Also pass auf. Nimm Schaufel. So, passt. Was haben wir da? Geh zu Griff, ziehe. Alter, da gibt's dann irgendein, da weiß ich nimmer, was ma da untersuche. Auf alle Fälle, hammer's jetzt umsunst gekriegt? Hammer's jetzt umsunst aus der Kanone schießen lassen? Seh ich das richtig? Fixletten! Ring bell for service. It never fails. I step away from the counter for 2 seconds and some idiot's already ringing that stupid bell. Stupid bell! The Swordmaster says you can jump in the lake, by the way. What do you want? Ich suche den Schwertmeister von Melee Island. I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. Geh nochmal außi, alter Mann, komm. Look, I told you she doesn't want to see you. Maybe if you asked her again? Geht jetzt nochmal. I guess I could hike all the way over there. Wie oft ich den Satz? Be right back. And don't touch anything! Nein, nein, ich klang nix an, tu dich net obi, Alter, tu dich net obi. Ich tu klaue bloß dei Schwert und dei Schaufel. Und dann gehn mer blutrünstige. Oh, oh, oh. Looking for a Swordmaster, are ya? Looking for a little five-finger discount, it looks like to me. Five-finger discount. If I ever trust you again, devious little shoplifting weasel boy. Der Five-Finger Discount. Hashtag Five-Finger Discount. Maybe you'd like to pay for those. Bester Mann. Ja, gut, dann muss ich's doch kaufen. Ich hab eigentlich gehofft, dass mer's einfach klauen können. Schade. About this sword. About this sword. Yeah, what about it? Yeah, what about it? I wanna buy it, old man. Wie hoch ist der Preis? How much is it? That's 100 pieces of eight. Ja, ja, alles kostet über 100 Pieces. Take it or leave it. Ja, jetzt nemm ich. Gib her. Nimm ich. Great. Great. Best 100 pieces of eight you ever spent. What else do you want? Five Finger Death Punch. Schmaler Grat zwischen Five Finger Death Punch und Five Finger Discount. Wegen dieser Schaufel. Ja, her mit der Schaufel. Gib mir die Schaufel, her damit. Hopp. Yeah, what about it? Ja, will ich haben. Great. Great. Oh, it'll pay for itself, believe me. Ja, ja. Hey, you'll dig up 75 pieces of eight in no time. But hey, save some treasure for the rest of us, would you? What else do you want? Was willst du noch? Ich suche den Schwertmeister von Melee. Nein, den suchen wir erst später. Wir müssen erst einmal üben. Das weiß ich auch noch. Wir müssen erst einmal üben. Hey, this ain't no boutique. Don't take all day. Mach was schneller. Der alte Mann ist der Geilste. Achtung! Nostalgie-Flashback! Ich feier jetzt so viel. Wir haben jetzt auf alle Fälle ein Schwert und eine Schaufel. Das ist wichtig. Und jetzt können wir wieder auf die Insel gehen. Und da einmal die ersten Schwertkämpfe machen. Da musst nämlich üben, das ist so gut gemacht jetzt. Das ist wirklich, das ist so, du musst dir immer auf der Zunge zergehen lassen, das Spiel ist 30 Jahre alt. 30 verfickte Jahre alt! Ja, das ist älter wie die meisten, die grad zuschauen. Übrigens, wer grad zuschaut, Daumen nach oben da lassen. Warum? Weiß ich auch nicht. Tu es einfach. Five Finger Discount, Alter. Daumen nach oben ist der Five Finger Discount. So, ab. Schad, dass man nicht ein bissel schneller auf die Karten switchen kann. Das hätten sie vielleicht auch einbauen können im Remake. Five Finger Thumbs Up, der ist gut. Der ist gut. Five Finger Discount is real. So, auf wieder. Und da rennen jetzt auf der Karten, rennen jetzt so Piratenseppen umeinander. Und wenn du die überschneidest, dann kannst du gegen die kämpfen. Jetzt pass auf, jetzt wird's spannend. Da ist er! Blutrünstiger Pirat! Schnell, komm! Lauf ihm noch! Na, vergammelter Pirat! Lauf! Guybrush, lauf! Schneller! Komm! Bleib stehen! Bleib stehen! What you be wantin', you scurvy lubber? Was willst du, du Deckschrubber? Achtung, Nostalgie-Flashback. Oh, leck. Es ist so krass, wie einem eigentlich nicht bewusst ist, wie krass sich diese Bilder in meinen Schädel brennt haben, wenn ich's wieder sehe. Das ist sehr schön. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ist das nicht eine wunderschöne Nacht? Nice night we're having, isn't it? I sure hopes you had something more important to stop me for. Ich habe nichts Besseres zu tun. Warum redet ihr Kerle so seltsam? Why do you guys talk so funny? Pirate lingo. Der Programmierer ist schuld. How everybody talked back then. Come on, Guybrush, play along. Vierte Dimension, Kinder. Was, entschuldige, aber ich muss weiter? Sorry to bother you. I'll be on my way. Hab ich net. Hä? Wieso kann ma net? Ich mag gegen den kämpfen. Was tut er denn? Stinkender Pirat. Wo is der? Der is jetzt do einigegangen, oder was? Da kommt noch einer. Wieso hab ich gegen die? Der Smurf schreibt, du musst erst zum Schwertmeister. A pirate can be dangerous to your health. Ist das nicht eine wunderschöne, ja? Sorry to bother you. Ja, okay, macht Sinn. I'll be on my way. Das heißt, wir müssen wieder zum Land zurück. Ah, God damn it! Damn you, Monkey Island, damn you! Ab ins Dorf. Ab in das Dorf. Und da, jetzt pass auf, ja, pass auf. Da müssen wir jetzt nochmal in den Laden hinein. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Die zeig dir wieder Diät. Ach, der Schwertmeister erklärt mir zuerst, wie die Schwertkämpfe funktionieren. Das macht natürlich Sinn. Das macht natürlich Sinn. Vor allem für die Leut, die das Spiel net kennen und jetzt da irgendeine super coole Spielmechanik erwarten, viel besser. Kinder, viel besser. Viel besser. Machen wir wieder unseren Pro-Gamer-Move. So, wunderschön. Und los geht's. Hammer gleich im Land drin. Und jetzt müssen wir den Alten, also wir müssen den Alten jetzt nochmal anschmatzen. Schreibt mir einfach der Papagei an. Wieso hab ich eigentlich keinen Papagei? Ich mag auch einen Papagei haben. I've got my eye on you, boy. Steal anything and I break your legs. Der Alte is der Geilste. Ihr seht den Alten leider gar net. Warte, ich geh mal auf die Seiten. Ja, alter Mann, bester Mann. So, jetzt schmatzen wir wieder. What do you want? Ah, what do you want? Ich suche den Schwertmeister. I'm looking for the Swordmaster of Melee Island. Yeah, like I'm gonna fall for that one again. Was? Oh, please. Ah ja, er geht jedes Mal. I won't steal anything this time, I promise. Ich könnte den ganzen Weg bis dorthin wandern. I guess I could hike all the way over there. Again. Again. Be right back. Be right back. Seine Vertonung gefällt mir gut. I've got my eyes on you, Weasel boy. Ich klau dir nix, alter Mann. Ich hab doch eh schon alles gekauft, was du hast. Schleich dich jetzt schnell. Ja, damit müssen wir jetzt ganz schnell nachlaufen, damit wir ihn verfolgen können. Pass auf. Der geht dann da ein bissel. Schnell, geh zu. Schnell. Ja, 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 ja. Schnell, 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 schnell. Guybrush, schneller! Den müssen wir jetzt verfolgen, der zeigt uns dann einen Weg durch dieses komische Waldlabyrinth. Da is er lang. Schnell, schnell, schnell. Komm. Hopp, hopp! Da is er. Ich glaub, ich darf ihm aber auch nicht zu nah kommen. Ich bin mir nicht sicher. Schnell! Schnell! Den kriegen wir schon. Den kriegen wir schon. Na, jetzt pass auf. Da geht er, da, Alter. Da, Alter, da, Alter, da, Alter, Zigeuner, der. Schau dir noch. So. Sauber verfolgen. Okay, der wird wahrscheinlich dann da weitergegangen sein, keine Ahnung. Ich hoff, dass man den jetzt auch auf der Karten sieht. Gemischtwarenhändler. Ja, der geht da zur Gabelung. Ja, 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 schneller. Gabelung. Ah ja, genau. Und jetzt können wir ihm die ganze Zeit da nachlaufen. Jetzt pass auf. Dann gehen wir da rein. Dann gehen wir da rein. Da haben wir übrigens unsere gelben Blärme. Ja, dann gehen wir rechts. Oh. Ja, da haben wir noch mehr Pflanzen. Die untersuchen wir jetzt aber nicht, wir müssen mal verfolgen. Links. Schneller, Guybrush! Schneller! Ich glaub, man kann sich das nicht einmal merken. Kann man sich das merken? Wichtiges Detail. Aber da gehen wir jetzt einfach um. Schwertmeister! Achtung! Nostalgie-Flashback. I better just stay back here and eavesdrop. Ah, wir bleiben lieber hier hinten und lauschen. Schau den Pixelbart so wieder. Hello again, Carla. Carla hat's geheißen. I thought I told you to get lost. Actually, I'm here on business. This kid came into my store, see? Face it, you crusty old ledge. Come out here and bother me. Yeah, I guess so. Well, cut it out. I'm sick of it. Take a hike and don't come out here again. Someone might follow you, and then I'd become another Melee Island tourist attraction. Hey, Carla, das bist du. Your loss, baby. Yeah, right. Now scram. Scram! Tja, Carla, ich bin aber schon da. Ich hab deinen alten Lappen verfolgt. Ich hab deinen alten Lappen verfolgt. Und e Buddel voll Rum. Mir sollten ab jetzt. How dare you approach the Sword Master without permission? Achtung. Flashback Level 9000. Which I surely didn't give you. Which I surely didn't give you. Oh nein, jetzt hab ich zwei. Ah, ich wollt doch auf F10 drucken. Ich bitte um Verzeihung, aber wir müssen reden. Mein Name ist Guybrush und du bist des Todes. Oh, hey, diese blöden Antwortsachen. Hi, ich verkaufe diese tollen Lederjacken. Ja, freilich. Hi, I'm selling these fine leather jackets. Do you have one in size 3? Das ist der jetzt, Caller? Of course you don't. Because you're not really a jacket salesman. Let's be honest. You're here to prove yourself to the pirate leaders in hopes of one day being as immoral as they are. Yep. Nailed it right on the head. Gee, you're smart. Nailed it. What was your final grade in Captain Smirk's sword fighting class? Grade? Class? You mean you came here to take on the Sword Master of Melee Island, possibly the greatest sword fighter in the entire Caribbean, without a single lesson in the art of fencing? Yep. How did you expect to defend yourself? Gee, I don't know. Hi, ich bin a schwule Wurzelbirschtn und du gheerst a Katz. Obviously not with your razor-sharp wit. I'd advise you to seek out Captain Smirks and get some real training. It would hardly be ethical, sporting, or even interesting to fight someone as unskilled as yourself. So beat it. Also, mir müssen mal irgendeinen Captain Smirsch finden? Was? Wo ist der? Das weiß doch ich nimmer. Red einmal nochmal mit der, die muss mir sagen, wo der ist. How dare you approach Wie ich ihr Gesicht halt einfach wirklich noch in Erinnerung hab. I love it. I fucking love it. Ich bitte um Verzeihung, aber wir müssen reden. I beg your pardon. I must talk to you. I doubt that. Ah! Everyone who comes here is prepared to fight. Let's be honest. You're here to prove yourself to the pirate leaders in hopes of one day being as immoral as they are. Stop it! Yep. Nailed it right on the head. I nailed it! Gee, you're smart. Hashtag nailed it. I'm not gonna fight you until you get some training. Ja. Ja, okay. So, irgendwie müssen wir jetzt diesen komischen, kann man, da hat man noch nicht hinten reingehen? Man hat doch da gegen irgend so eine komische Maschine gefochten, oder? Wenn ich mich da erinnere. Und dieser komische Typ, den wir suchen müssen, ist so ein grauhaariger Typ mit einer Zigarre im Maul, glaub ich, und der erklärt da, wie das Spiel funktioniert. Wo ist der? Gehen wir mal da rechts weiter. Keine Ahnung, kann man da rechts weitergehen? Ah! Wieder ausgeklickt, Kruzifix. Wo? Ah, ich weiß nimmer, wo der ist. Ja, da müssen wir suchen. Brudi, da müssen wir suchen. Was weiß ich? Ja, schauen wir mal in den Hafen. Ja, schauen wir mal in den Hafen. Das ist doch was. Ich mein, ein Schwert haben wir schon geholt, wir haben ja wieder das Hinter vom Vorder gemacht. Wir haben ja wieder das Hinter vom Vorder gemacht. Hinterm Haus? Kann man da nicht irgendwo hingehen? Und ich bin mir auch nicht ganz sicher, aber da hat man doch nicht bloß zu ihr gehen können. Man ist doch da irgendwo reingegangen. Eigentlich, warte mal, H. H gibt einen Tipp. Vielleicht gibt es etwas, das die Piranha-Pudel, in der Küche der Scum Bar findest du eben einen Fraß, den du dem Piranha-Pudel vorwerfen kannst. Das hat's aber früher nicht gegeben, gell? Das hat's aber früher nicht gegeben, dass der Speck gesagt hat, was du tun musst. Naja, nochmal zurück. Wir machen erst den Schwertmeister. Heut wird der Schwertmeister bezwungen. Wie spät ist es überhaupt? 4, was? Was bitte? Es ist Viertel nach 9, leck mir doch am Arsch! Vielleicht ist aber auch das da hinten. Was war denn das da hinten? Ist da nicht mehr gegeben? Brücke. None shall pass. None shall pass. Wer hat denn Facepalm Regio? Was ist denn da los? None shall pass. Merci für die Mitgliedschaft, Brudi. Bussi aufs Bauchi, ab in den Chat, habe tritt. None shall pass. Stop. Stop. You must pay a toll. Was ist das? Zur Seite, Troll! Ich bin ein mächtiger Pirat! Hinter dir, eine Maus! Look behind you! A mouse! I'm not falling for that. Scuttle along, you scurvy sea slug. Ich weiß noch, was man tun muss mit ihm. Ich weiß einfach noch. Ich weiß einfach noch. Jetzt pass auf, gib. None shall pass. Fisch. Ah, a red herring. Ah, ist das gut. Pass. Jetzt pass auf, pass auf, pass auf. Das ist so gut, ey. Legendary! Legendary! Er ist halt einfach ein Typ im Kostüm, der einen Fisch frisst. Warum? Ich weiß nicht! So, da unten ist der Hafen, da kann man ein Schiff kaufen. Das brauchen wir. Ich glaub eher da hinten ins Haus. Schauen wir mal da hinten ins Haus, da waren wir noch nicht. Am Hafen ist der Stan. Da bin ich so gespannt, wie sie den Stan gemacht haben im neuen Ding. Jetzt schauen wir mal. Ah, schau hin. Da ist doch der Schwertmeister Sepp drin. Ich werde mal klopfen. It'd only be polite. Das gehört sich so. Ja, what do you want, you wimpy little spineless maggot? Würden Sie mich trainieren, den Schwertmeister zu schlagen? Would you train me to be better than the Swordmaster? Better than the Swordmaster? You? Da ist es. Ich sag schon gar nichts mehr dazu, oder? At Port Royal, the local constabulary had us cornered. It looked like we were done for, but then she said... But I digress. You just don't have what it takes. Es ist beängstigend, wie viel von denen Beitel und Gesichter ich noch im Kopf hab und das nach über 20 Jahren. Brutal. Sie sollten wirklich das Rauchen aufgeben. You know, you really should quit smoking. Ist ein Blödsinn. What I really should do is make you eat this stogie. What? What? Hallo? Na! Jetzt trainier mich, du Arschloch! What do you want? I do so have what it takes. You do not. Falle! Bin ich doch! I do so. You do not. Diese geilen Dialoge, die muss ich jetzt wirklich achtmal hintereinander auf denselben Scheiß drücken, bis er mich lässt. I do so. Oder? I like your spirit. I'll do what I can. Of course, it'll cost you. Did you see my sign? I usually charge 30 pieces of eight for a big job like this. Ja, ich hab so viel Goldstücke, oder, dass du sagst. What do you got? Ja, ich hab 30. Die soll er haben. Soll er haben. Say no more, say no more. Let's see your sword. Ja, mein Schwert ist super, Alter. Okay. Okay, check it out. Check it out. Yes, this is a nice one. Let's get to it. Jetzt bin ich gespannt. Ich glaub, ich weiß noch, wie die Maschine ausschaut. Okay, you maggot. Why don't you whip that sword out and let's see what you can do with it? Boy, you fight like a dairy farmer. Du kämpfst wie ein dummer Bauer. I usually don't waste my time with vermin like yourself. But seeing as this LeChuck thing has put a cramp on business, I got no choice. I need the money. Yes, I can see this is gonna take some special measures. Just want you to know, I don't do this with everyone. It's only because I feel that special student-mentor pieces of eight bonding that I'm going to these lengths. I'm gonna put you up against the machine. The machine? Dun, dun, dun! Hashtag machine! Yikes. Come at me. Don't be afraid, you won't hurt me. Use your forte against the foible. Watch your footwork. Distance, distance! Use your forte against the foible. Distance, distance! Distance, distance! Hours later. You're starting to get the hang of it. More hours later. Das ist so schön gemacht. You've got good form. Now I'm gonna let you in on the true secret of sword fighting. The true secret of sword fighting. Sword fighting is kinda like... Retro version looks like this. It's not always what you do, but what, well, any fool pirate can swing a sharp piece of metal around and hope to cut something. But the pros, they know just when to cut their opponent with an insult. One that catches them off guard. You see, kid, your wits got to be twice as sharp as your sword. Let's try a couple of insults out, shall we? Okay. Imagine this. Stell dir Folgendes vor. We're fighting up a storm. Just like Carla and I were doing at Port Royal. There's a sudden break in the fighting, and I say to you, "You fight like a dairy farmer." You respond with? Und das is jetzt die Krux dahinter. Du kämpfst da net, sondern du beleidigst dich halt gegenseitig und konterst dann mit bestimmte Sätze. Und je nachdem gewinnst dann noch drei, vier Mal oder halt net. Ich hab halt noch keine Antworten net. Ja, er sagt, du kämpfst wie ein dummer Bauer. Und ich kann bis jetzt sagen, Sie müssen mich verwechseln, ich bin kein Bauer. Das is halt net sehr lustig, ja. Und passt halt aa net zamm. Ich bin besser als du, is aa kein richtiger Konter drauf. Deine Mutter aber auch. Deine Mutter geht immer, Alter. Deine Mutter aber auch. So's your mother. I can see we've got a lot of work to do here. Wir müssen noch sehr viel lernen. Ich glaub, die passende. You should have responded with something like, Mit, wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. You see, it's razor-sharp wit like that that wins fights. Razor sharp. Let's try another. Imagine this. You're trapped up against a wall. My sword just slashed two cuts into your face. I say, "Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab." You respond with? Was, ich kann halt immer noch nix antworten. Ja, ich weiß net, mein Schwert spießt dich auf wie ein Schaschlik. Deine Mutter! So is your mother. I can see we're in deep trouble here. A correct response to "Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab" would have been something like, "First, you better stop waving it around like a feather duster." See? Razor sharp. Razor sharp. Now, I suggest you go out there and learn some insults. I can't help but feel like I've been ripped off. I'm sure you're feeling something similar. Ich werde das Gefühl nicht los, übers Ohr gehauen worden zu sein. So, jetzt halt aber. Jetzt kemmer mit den Piraten, die da umeinander laufen, kämpfen. Und die kommen jetzt mit Beleidigungen und so. Und da müssen wir jetzt einige lernen. Also mir lernen mir die quasi, die mir mitkriegen unterm Spielen, und dann lernen mir gleichzeitig Konter. Ja? Und wennst die beieinander hast, pass auf. Ah, so. This better be important. Hoffentlich ist es wichtig. Lustig ist auch, dass die in einem Hamburger Dialekt geschrieben haben, die Piraten. Muss ich lachen. Ist es nicht eine wunderschöne Nacht? Entschuldige, aber ich muss weiter. Schon mal bemerkt, wie ähnlich all diese Straßen sind? Weil die Hintergründe immer gleich ausschauen. Mein Name ist Guybrush Threepwood und du bist des Todes! My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. Und jetzt, also jetzt pass auf. Also jetzt bin ich dran und kann anfangen mit Beleidigen. Und dann, mir kennen jetzt zum Beispiel das, was wir jetzt grad gelernt haben. Ist, mein Schwert wird dich aufspießen wie ein Schaschlik. Du kämpfst wie ein dummer Bauer. Junge, aber da kommen die Konter schon dazu. Wichtig ist jetzt halt, dass wir Beleidigungen hernehmen, wo wir die Konter noch nicht kennen. Und das sind die unteren vier. Junge, bist du hässlich. Boy, are you ugly. I'm insulted you'd even try to use that insult on me. Und jetzt je nachdem, ja genau, wo der Kampf hingeht, nach links oder nach rechts. Have you stopped wearing diapers yet? Trägst du immer noch Windeln? Da haben wir keinen Konter drauf. Auf alle Fälle haben wir jetzt einen Konter gelernt auf Junge, bist du hässlich. Ich schaudere, ich schaudere. Der Standard, ich schaudere, ich schaudere. Ah, könntest du das bitte wiederholen? Was hat er jetzt gesagt? Kämpfst du immer noch in Windeln? Haben wir keinen Konter drauf. Ich bin besser als du! I am rubber, you are glue. Haben wir verloren. Haben wir verloren. So, einen noch. You have the manners of a beggar. Die Manieren eines Bettlers. Ach ja? Oh, yeah? Und dann fällt dir das Schwert aus der Hand. I give up, you win. So, gut, nächster. Oh, da rennen gleich drei umeinander. Fürchterliche Piraten. Stopping a pirate Und gleich nochmal. Dangerous to your health. Aufzuhalten ist nicht ungefährlich. My name is Guybrush Threepwood. Du bist des Todes! Prepare to die. So, jetzt kennen wir schon ein bissel mehr. Hä? Trägst du immer noch Windeln? Du hast die Manieren eines Bettlers. Und die werfen mir jetzt gleich einmal, genau, gleich einmal sauber ins Gesicht ein. Trägst du immer noch Windeln? Was übrigens die krasseste Beleidigung ist, die ich jemals gelesen hab. Have you stopped wearing diapers yet? I'm shaken, I'm shaken. Er hat keinen Konter drauf. Er hat keinen Konter für den Satz. Hilft nicht. So, nächste. Du hast die Manieren eines Bettlers. You have the manners of a beggar. I'm shaken. Der kann ja gar nix. Shaken. Ach ja? Du kannst ja gar nix, Alter. Jetzt gib mir die Konter dafür. Was will, du schimpfst dich einen Piraten? Du kämpfst wie ein dummer Bauer. Das haben wir alles schon, Junge, bist du hässlich. Da haben wir auch schon ein Dings gekriegt. Was für ein Schwächling. What an idiot. What's the matter? Just get out of sword fighting class? Oh, das war der richtige Konter. Jetzt geht's wieder in seine Richtung. I got this scar on my face during a mighty struggle. Da haben wir auch noch keinen Konter drauf. Alles am Anfang ist ein bissel zag. Oh, ach ja? Yeah? This is the end for you, you gutter-crawling cur. Willst du hören, wie ich drei Männer gleichzeitig gedingst, bumst hab? I am rubber, you are glue. Wir haben nix dazu. Ah, und verloren. Where did my sword go? Ja gut, das müssen wir jetzt einfach über uns ergehen lassen. Bis wir die richtigen Konter haben. Ja, this better be important. Du bist des Todes! Guybrush Threepwood. Du bist des Todes! Ich hoff, dass du dein kleiner Zeh hast! Meine Narbe im Gesicht. Ja, willst du hören, wie ich drei Männer zugleich besiegte? This is the end for you, you gutter-crawling cur. Oh, yeah? Da hat er wieder keinen Konter nicht. Wir brauchen die Konter auf diese Beleidigungen. Das ist wichtig, dass wir die rauskriegen. Die zwei haben wir schon. Meine Narbe im Gesicht stammt aus einem harten Kampf. I got this scar on my face during a mighty struggle. Oh, yeah? Der kann ja auch wieder nix. Was haben wir noch? Trägst du immer noch Windeln? Have you stopped wearing diapers yet? Why? Did you want to borrow one? Das war der Konter, den wir braucht haben. People fall at my feet when they see me coming. Da haben wir auch wieder keinen Konter nicht. Oh, yeah? This is the end for you, you gutter-crawling cur. Den Satz haben wir schon mal gehört, aber der andere hat keinen Konter rausgehauen. Das ist ein bissel dumm. Da können wir nichts machen. Ich schaudere! I'm shaking. Ich schaudere. Ja, wird schon, wird schon, wird schon, wird schon. Hoffentlich steigst du auf einen Legostoa. Barfuß! What you be wantin', you scurvy lubber? Was willst du? Was willst du, du Deckschrauber? Du bist des Todes! Guybrush Threepwood. Prepare to die. Wir kämpfen jetzt da mal gegen 10, 15 Piraten und dann wird das schon. Wer da bei noch? Willst du hören, wie ich drei Männer zugleich besiegte? This is the end for you, you gutter-crawling cur. And I've got a little tip for you. Get the point? Er hat einen Konter. Haben wir wieder was Neues gelernt. You have the manners of a beggar. Haben wir den nicht auch? Du hast die Manieren des Bettlers. Nein, den haben wir noch nicht, gell? Ja, wie passt, du kämpfst wie eine Kuh. Ach ja, dann mach doch mit, willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? And I've got a little tip for you. Get the point? Nee, war nicht der richtige Konter. Oh, bist du nix. I once owned a dog that was smarter than you. Ich hatte einen Hund, der war klüger als du. And I've got a little tip for you. Get the point? Get the point? Naja, aber wir haben einen Konter gelernt. Das ist schon mal gut. Da bleiben wir jetzt einfach die ganze Zeit da an der Kreuzung stehen. Das ist gut. Move out of the way or I cuts my way through. Was? Geh mir aus dem Weg oder ich schneid dir durch. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. Willst du hören, wie ich drei Männer zugleich besiegte? Da haben wir einen Konter schon mit dem Geschwafel. Mein Schwert wird dich aufspießen, haben wir auch schon. Menschen fallen mir zu Füßen, wenn ich komme. People fall at my feet when they see me coming. Bitte Konter, gib mir einen Konter. Even before they smell your breath. Das ist der Konter drauf. You have the manners of a beggar. Schon wieder der! And I've got a little tip for you. Get the point? Wir können nicht kontern. Jetzt gib mir wenigstens noch einen neuen Angriffssatz. Einen. I got this scar on my face during a mighty struggle. Meine Narbe im Gesicht stammt aus einem. Jetzt pass auf, haben wir da nicht. Da haben wir doch. Haben wir da nicht schon einen Konter gekriegt? Nicht wirklich, gell? Willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? Warte, na, hammer noch net. And I've got a little tip for you. Hammer noch net. Get the point? Ja, gut, aber mir haben ein neues Dings gelernt. Nice move. Ein neues Ding hammer gelernt, das passt schon. Move out of the way, or I cut my way through. Geh mich aus dem Weg, oder ich schneid dir durch. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. So. Wer ziemlich oft gefallen ist, jetzt pass auf. Die Manieren eines Bettlers. Du hast die Manieren eines Bettlers. Hoffentlich hat er einen Konter. Bitte hab einen Konter. You have the manners of a beggar. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Ich wollte, dass du dich wieder zu Hause fühlst. Es war der Konter auf den Satz. You fight like a dairy farmer. Ja, jetzt, du kämpfst wie ein dummer Bauer und mein Konter ist jetzt, wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. Jetzt geht's wieder in die andere Richtung. Jetzt darf ich wieder beleidigen anfangen. So, vielleicht kriegen wir noch einen zweiten Konter aus dem. Menschen fallen mir zu Füßen, wenn ich komme, da haben wir schon einen Konter dazu. Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. I once owned a dog that was smarter than you. Oh, yeah. Hat er keinen Konter drauf, leider. Aber vielleicht gewinnen wir das erste Mal. Schauen wir mal. Menschen fallen mir zu, hammer schon, du kämpfst wie ein Bauer, hammer auch, meine Narbe im Gesicht stammt aus einem harten Kampf. I got this scar on my face during a mighty struggle. I hope now you've learned to stop picking your nose. Mal wieder in der Nase gebohrt, hm? Kann er kontern, wir haben einen neuen Konter gelernt, das ist gut. This is the end for you, you gutter-crawling cur. Ja, jetzt fang so. Willst du hören, wie ich drei Menschen gleichzeitig oder drei Männer gleichzeitig, bla bla bla? Willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? And I've got a little tip for you. Get the point? Jetzt geht's wieder. Wir haben gewonnen! I give up! Pro Gamer! Ja, wir haben einige neue Dinger gelernt. Das ist gut. So, wir bleiben jetzt da. Na, wo geht denn hin? Bleib da. Bleib da jetzt! Stopping a pirate can be Und gleich den nächsten. Der hauen wir mir durch. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Wie passend. Du kämpfst wie eine Kuh. So, systematisch durchgehen. Willst du hören, wie ich drei Männer zugleich besiegte? Geschwafelkonter. Mein Schwert wird dich aufspießen, Schaschlik, hammer. Menschen fallen mir zu Füßen. Atemkonter. Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. Scheiße, haben wir da einen Konter drauf gekriegt? Haben wir da schon einen Konter dazu? Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. Also für alle, die da nicht so ganz mitkommen, kann ja sein, keine Ahnung. Wir kämpfen jetzt da gegen diese ganzen Piratentypen. Und jedes Mal, wenn der Beleidigung außerhaut, lernen wir mir die. Und haben wir die quasi für den nächsten Kampf dann parat. Und wenn wir mir die Beleidigung hernehmen bei jemandem, kann die jemand kontern. Und dann lernen wir mir den Konter, glaub, also dazu. Und da gibt's halt eine bestimmte, wie soll ich denn sagen, eine bestimmte Anzahl von Beleidigungen und Konter, die du alle kennen musst, und dann kannst zum Schwertmeister gehen und du musst halt diese Konter- und Angriffssprüche alle kennen, weil sonst kannst du ihn nicht besiegen. Ich glaub nicht, dass wir für den Hund schon einen haben. I once owned a dog that was smarter than you. Deswegen eröffnen wir mit dem Hund. He must have taught you everything you know. Und das ist jetzt der Konter dabei. Der letzte hat vorher gesagt, oh ja, das ist kein Konter nicht. Nobody's ever drawn blood from me. Niemand wird mich verlieren sehen. And nobody ever will. Niemand wird mich verlieren sehen. Du auch nicht. Haben wir noch nie gehört, haben wir keinen Konter dazu. Oder warte mal. Ist wurscht. And I've got a little tip for you. Get the point? Da haben wir noch keinen Konter dazu. Aber wir haben einen neuen Angriffssatz gelernt. This is the end for you, you gutter-crawling cur. Willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? And I've got a little tip for you. Get the point? So, jetzt können wir nochmal eine eröffnen. Für was haben wir noch keinen? Jetzt haben wir den mit dem Bauern haben wir schon, Männer haben wir schon, Schaschlik haben wir. Menschen fallen mir zu Füßen ist der Atemkonter. Meine Narbe im Gesicht stammt aus einem harten Kampf, ist mit der Nasenbohrerei. Trägst du immer noch Windeln? Müsstest das nicht eigentlich du tun oder so? Du hast die Manieren eines Bettlers. Ich glaub, da haben wir noch keine, oder? Haben wir? Du hast die Manieren eines Bettlers? Glaub ich, haben wir noch nicht. You have the manners of a beggar. Ah, nein, wie zu Hause fühlen. Ah, haben wir schon gehabt, haben wir schon, fix. Aber dann haben wir aber eh für alle unsere Angriff-Dinger haben wir dann aber auch schon was, oder? Nein, nicht in Gabelung! Nein, da wollt ich doch nicht hin. Ja, stellen wir uns da viere an die Kreuzung, da kommen die meisten. Da kommt schon einer vorbei. Schau hin. What you be wanting, you scurvy lubber? Deckschrubber. Du bist des Todes, mein Freund. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Oh, Junge, du bist hässlich, fehlt noch. Stimmt, fehlt wirklich noch. Dann eröffnet ma mit „Niemand wird mich verlieren“. Den hammer vorher grad jetzt gelernt, den hammer aa noch net. „Niemand wird mich verlieren sehen, du auch nicht.“ Nobody's ever drawn blood from me and nobody ever will. Oh, yeah. Ah, da hat er keinen Konter. Schade. Meine Narbe im Gesicht hammer schon, hammer schon gesehen. Junge, bist du hässlich. Boy, are you ugly. I'm insulted you'd even try to use that insult on me. Den hammer doch aber aa schon mal gehabt. Diese Art, mich so zu beleidigen, ist beleidigend. I'm not gonna take your insolence sitting down. Dein Schwert hat schon bessere Zeiten gesehen. Das is ein neuer Angriffssatz auf alle Fälle. Oh, yeah? Hammer keinen Konter. Hammer keinen Konter. Nobody's ever drawn blood from me, and nobody ever will. Niemand wird mich verlieren sehen, du auch nicht. Jetzt pass auf. Na, da hammer aa noch, da hammer noch keinen, oder? Da hammer noch keinen. Willst du mit deinem Geschwafel müde, mit dem Fechten beigebracht haben? Wir passen, du kämpfst wie eine Kuh. Einmal wieder nach Hause. Nein, den hammer, da hammer noch keinen, glaub ich, oder? And I've got a little tip for you. Da hat der andere vorher „Oh ja“ gesagt. Yikes, nice move. Na, müssen mer noch ein paar Mal. Da müssen mer durch. Kinder, da müssen mer durch. Or I cuts my way through. Oh, und ich schneid dir durch. Du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. So, du kämpfst wie ein dummer Bauer, bla bla bla. Du hast mit dir eines Bettlers, hammer schon. Dein Schwert hat schon bessere Zeiten gesehen. I'm not gonna take your insolence sitting down. Oh, your hemorrhoids are flaring up again. Und der Konter dazu. You make me want to puke. Landratte werden, den hammer aa noch net gehabt. Dementsprechend kann ich aa keinen Konter net haben. Oh, yeah? Der is neu auf alle Fälle. I've spoken with apes more polite than you. Der is aa neu. Keine Ahnung. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Hammer zwei neue Angriffssätze gelernt. Ja, aussitzen. Kriegen mer schon, jetzt hammer schon einige beieinander. Ja, ja. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. So, jetzt hammer ja da, an deiner Stelle, Füßen, wenn ich komme, an deiner Stelle würde ich zur Landratte werden. Oh, you make me wanna puke. I'm shaking, I'm shaking. Na, hat er wieder keinen Konter net. Hat er wieder keinen Konter net, die Landratte. Landratte! Halt einmal den Hund mit den Füßen, bla bla bla. Meine Narbe im Gesicht trägst du die Manieren eines Bettlers, dein Schwert hat schon bessere Zeiten. Ich kenne einige Affen, die haben mehr drauf als du. I've spoken with apes more polite than you. Oh, yeah? Der kann ja gar nix. Alles andere hammer schon, oder? Was für ein Schwächling. Du schimpfst dich einen Piraten? You call yourself a pirate? What an amateur insult! Das sind die drei Standardbeleidigungen, ich glaub. I've heard you were a contemptible sneak. Jeder hier kennt dich als unerfahrenen Dummkopf. Der wieder was Neues gelernt. Das sind die drei Standardangriffe und, warte, F10, please, Mister Orthuber. F10. So hat's damals richtig gut. Unser dünnes Schwert und sei richtiger Säbel, da hab ich früher immer gemeint, mir können da niemals gewinnen. Ich mein, schau sei Schwert an, Alter. Schau sei Schwert an. Da nimmt's die. I'm a rubber, you're glue. I'm rubber, you are glue. There are no words for how disgusting you are. Was, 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 was? Was war das jetzt auf Deutsch? Could you repeat that? I didn't quite get it. I said, there are no words for how disgusting you are. There are no words for how disgusting you are. Hammer aa noch keinen Konter, is wieder was Neues. Wieder was Neues. Look behind you! A three-headed monkey! Hinter dir, ein dreiköpfiger Affe! Ich liebe dieses Spiel so sehr. My way through. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, jetzt mal nochmal ganz langsam durch. An deiner Stelle würde ich zur Landratte werden. Da hammer nix gekriegt vorher. Probieren wir's nochmal. Oh, you make me wanna puke. Oh, yeah? Da hat keiner en Konter drauf, warum net? Moment, muss kurz was in mei Bib eifüllen. So. Jeder kennt dich doch als unerfahrenen Dummkopf. I've heard you were a contemptible sneak. I am rubber, you are glue. Oder aa kein Konter. Was hammer noch? Ich kenne einige Affen, die haben mehr drauf als du. Da hammer „Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit“. Da hammer, mir hammer so viel noch net. There are no words for how disgusting you are. Jetzt gib mer en Konter, Alter. I'm shaken. Den hammer voll fertig gemacht. Den hammer voll fertig gemacht. I give up. Ja, da gar nix kennen. Ja, ja, bist du schlecht, ey. Nächster! Nächster! Move out of the way, or I cuts my way through. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Prepare to die. So, nochmal. Oh, you make me wanna puke. I'm shaking, I'm shaking. Wieso hat denn von dene Zipfelklatscher keiner en Konter da drauf? So. Windeln, jeder kennt dich doch als unerfahrenen Dummkopf. I've heard you were a contemptible sneak. Too bad no one's ever heard of you at all. Zu schade, dass dich überhaupt niemand kennt. Er hat en Konter. You're no match for my brains. Und ein neuer Angriff. Du bist kein Gegner für mein geschultes Hirn. Da hammer keinen Konter drauf. Servus, nice. People fall at my feet when they see me coming. Da war irgendwas mit Atem. Wart. Nochmal, auf, wo ist das? Auch bevor sie deinen Atem riechen? Even before they smell your breath? Jetzt geht's nochmal in sei Richtung. Jawohl, hammer richtig. Daumen nach oben. Dann können wir nochmal en neuer ausprobieren. Ich gebe auf, du gewinnst. Ich kenne einige Affen, die haben mehr drauf als du. Da hammer vorher aa nix gekriegt, oder? Und „Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit“. I've spoken with apes more polite than you. I'm shaking, I'm shaking. Wow. Gewonnen. You're good enough to fight the Swordmaster. So, gegen zwei Piraten kämpfen wir und dann schauen wir mal zum Schwertmeister. Dangerous to your health. Und dann schauen wir mal zum Schwertmeister. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, jetzt schauen wir mal, ob wir, irgendwann müssen wir doch, das muss ja der krasseste Angriff sein ever. Jeder kennt dich hier doch als unerfahrenen Dummkopf. I've heard you were a contemptible sneak. Too bad no one's ever heard of you. Ah, Scheiße, das hammer schon. Scheiße, das hammer ja schon gehabt. Ich Volldepp. You're no match for my brains, you poor fool. Even before they smell your breath? Das macht überhaupt keinen Sinn, was ich grad angeklickt hab, aber für das hammer noch keinen Konter. Gib mir nur einen neuen Angriff. Einen, komm. I once owned a dog that was smarter than you. Ich hatte mal einen Hund, der war klüger als du. Er muss dir das Fechten beigebracht haben. He must have taught you everything you know. War der richtige Konter, passt. So, jetzt pass auf, da hammer doch da noch mehrere. Junge, bist du ehrlich, kenne ich Affen, die haben mehr drauf als du. Hammer für die Affen nicht schon einen Konter oder nicht? Das hab ich doch grad schon angeklickt, oder? Bin ich total blöd? Aber „Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit“. There are no words for how disgusting you are. Oh, yeah? Hat er wieder keinen Konter, nicht, der Zipfel. Hat er wieder keinen. Hat er wieder keinen. Und nochmal. Drei. I've spoken with apes more polite than you. I'm shaking, I'm shaking. Da hat er keinen Konter. Hammer gewungen! Wow. Einen noch, einen noch. You're good enough to fight the Swordmaster. Ah, stimmt. Die haben ja irgendwann dann am Schluss gesagt, man kann langsam gegen den Schwertmeister kämpfen. Move out of the way, or I cuts my way through. Einen noch. Gegen einen spielen wir noch. Gegen einen dürfen wir noch. Und dann schauen wir mal zum Schwertmeister. Boah, das Wort gibt's nicht, hab ich jetzt erfunden. Hashtag Schwertmeister. So. Nochmal. Der scheiß dreiköpfige Affe. Ich kenne einige Affen, die haben mehr drauf als du. I've spoken with apes more polite than you. Oh, yeah? Da haben sie allesamt keinen Konter drauf. Schwertmeister! Was hammer noch? Du bist kein echter Gegner für mein geschultes Hirn. You're no match for my brains, you poor fool. I'd be in real trouble if you ever used them. Neuer Konter, neuer Konter, neuer Konter. You fight like a dairy farmer. Wie passend! Du kämpfst wie eine Kuh! How appropriate. You fight like a cow. Jetzt weg mit deinem Schwert, du Zipfelklatscher! So, was haben wir noch? Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. Hab ich schon wieder vergessen, ob wir da einen drauf gekriegt haben oder nicht. Mein Hirn ist braun, Junge, bist du hässlich, keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. There are no words for how disgusting you are. Oh, yeah. So, ab zum Schwertmeister. Wow, you're good enough to fight the Sword Master. Ja, das werden wir jetzt auch tun. Ab zum Schwertmeister. So, jetzt müssen wir da natürlich nimmer durch diesen scheiß Wald da durchgehen. Da können wir jetzt so durchgehen. So, jetzt wird's spannend. Raiden! Ich bin der Raiden, der Schwertmeister von Hyrule, und ich möchte gerne den Geschäftsführer sprechen. Nur, der Auslandskrankenschein dabei, Raiden? Vorher geht da nix. Merci dir. So, Schwertmeister, du bist des Todes! How dare you approach the Sword Master with... Oh, it's you again. Mein Name ist Guybrush. My name is Guybrush Threepwood. I've come to kill you. I've come to kill you. Nothing like being honest. I can tell by the sarcastic expression on your face that you've been fully trained by Captain Smirk. Let's get this over with. I will milk every drop of blood from your body. Ich werde jeden Tropfen Blut aus deinem Körper melken. Brr. So, die macht jetzt natürlich andere Sätze als diese Piraten auf der Straße. Und du musst mit die Konter, die du gelernt hast, da drauf reagieren. Vielleicht solltest du es endlich mal benutzen. Wolltest du wieder sagen, du wirst die Rostklinge nie wiedersehen. Haben wir da was drauf? Da haben wir nix drauf, gell? Mal der Erste, willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? Der passt irgendwie fast auf alles, aber probieren wir's mal. And I've got a little tip for you. Get the point? War nicht richtig. If your brother's like you, better to marry a pig. Dann heirate ich ein Schwein. Jetzt warte mal. Willst du mit rum mit dem Staubwedel, Atem riechen? Wenn wir so viel Ehr gebrauchen, zu schade, dass dich überhaupt niemand kennt. Vielleicht solltest du es endlich mal benutzen. Ich wollte, dass du dich zu Hause fühlst. Da haben wir, ist das das Einzige, was damit zusammenpasst? Naja, wie passend, du kämpfst wie eine Kuh, der kann schon passen. How appropriate. You fight like a cow. Na, hat nicht passt. Oh, einen Versuch haben wir noch. My tongue is sharper than any sword. Mein Schwert wird dich in 1000 Stücke schneiden, dann wedel damit nicht rum wie mit einem Staubwedel. First, you'd better stop waving it like a feather duster. Ha! War richtig! So. My last fight ended with my hands covered with blood. Was, meine Hand? Wieso kann denn sie die ganze Zeit attackieren? Ja, ihre Hand war blutüberströmt. Vielleicht das mit der Nasen bohren? Kann passen. Ja, das Einzige, was irgendwie passt, ist das mit, aha, mal wieder in der Nase gebohrt. I hope now you've learned to stop picking your nose. Jawohl! Und noch. You are a pain in the backside, sir. Dein verbogenes Schwert wird mich nicht berühren. Dein verbogenes Schwert wird mich nicht berühren. Also entweder und du wirst deine rostige Klinge nie wieder sehen. Oder vielleicht solltest du es endlich mal benutzen. Eins von denen zwei. Ich glaub eher, dass die rostige Klinge ist. Your hemorrhoids are flaring up again, huh? Du wirst deine rostige Klinge nie wiedersehen! Ja, das war richtig! I usually see people like you passed out on tavern floors. Leute wie dich sehe ich sonst betrunken in der Gosse. Leute wie dich sehe ich sonst betrunken in der Gosse. Ich wollte, dass du dich wie zu Hause fühlst, oder? Oder? Was sagt ihr? Wie zu Hause fühlst, hundertprozentig. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Na, hat nicht passt. Hat nicht passt. Niemand wird sehen, dass ich so schlecht kämpfe wie du. Niemand wird sehen, dass ich so schlecht kämpfe wie du. Niemand wird sehen, dass ich so schlecht kämpfe wie du. Zu schade, dass dich überhaupt niemand kennt. Vielleicht solltest du sie nicht mal. Das war jetzt das Einzige, was irgendwie passt nicht ganz, aber ich weiß es nicht. Ich bin mir nicht sicher. Zu schade, dass dich überhaupt niemand kennt. Probieren wir's. Too bad no one's ever heard of you at all. Na, hat nicht gestimmt. I've got the courage and skill of a master swordsman. Nur ich habe das Geschick eines echten Meisters. Nur ich habe das Geschick eines echten Meisters. Haben wir auch nicht wirklich was drauf. Vielleicht solltest du es endlich mal benutzen. I'd be in real trouble if you ever used them. Natürlich! Natürlich! Every word you say to me is stupid. Alles, was du sagst, ist dumm. Das war total billig. Okay, hat eigentlich gesagt, so billig beleidigen, da fang ich gar nicht erst an. Alles, was du sagst, ist dumm. Ich wollte, dass du dich wie zu Hause fühlst? Wieso, die könntest du viel, keine Ahnung. Ich tät da Geschwafel sagen. Willst du mich mit deinem Geschwafel ermüden? And I've got a little tip for you. Get the point? Ah, schade. Yikes, nice move. Schade. I hope this teaches you a lesson. Ja, probieren wir nochmal. Probieren wir. Da geht's jetzt, oder was? Das heißt, wir müssen mal einmal gegen einen Piraten kämpfen. F10 for the feels, Mister YBO, F10 for the feels. Der Pixelbotzen, schau dir nur. Ich liebe es! Ich liebe es! Immer wieder F10. Einen Sound hätten sie lassen können. Wieso haben sie ihn? Ja gut, dann war's nicht original gewesen, aber gut. Jetzt bleiben wir da stehen. Ja, kämpfen. Ja, super. Ich glaub, wir können jetzt sogar die Schwertmeistersätze bei den normalen Piraten hernehmen als Angriff. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Willst du hören, wie ich drei Männer aufspieße? Menschen fallen mir zu Füßen, haben wir schon, Mann, ein Hund, der war klüger als du. Stelle würde ich Landratte antreten. An deiner Stelle würde ich zur Landratte werden. Oh, you make me wanna puke. Da haben wir noch nie einen Konter drauf gekriegt. Da hat keiner einen Konter. Beim Kampf gegen sie nochmal F10, den sollst haben, Mister YBO. Niemand wird mich verlieren sehen. Du auch nicht. Nobody's ever drawn blood from me and nobody ever will. Oh, yeah? Was haben wir noch? Da haben wir die ganzen Angriffssätze von der Schwertmeisterin jetzt. Sind alle Männer so, dann heirate ich wie ein Schwein. Da haben wir einen Konter. Das ist der Kur-Konter. Niemand wird sehen, dass ich so schlecht kämpfe wie du. Gut, dass dich niemand kennt. Ich werde jeden Tropfen Blut aus deinem Körper melken. Da haben wir auch keinen Konter nicht gehabt, glaub ich, gell? I will milk every drop of blood from your body. That's not fair. You're using the Swordmaster's insults, I see. Da haben sie keine. Oh Gott. You're good enough to fight the Swordmaster. Das hab ich schon voll vergessen. Das hab ich schon voll vergessen, dass dann das kommt, Alter. Wie geil, Alter. Ja, schau mal, vielleicht ist es wieder da. Schauen wir mal, ob's wieder gekommen ist. Oder ob wir gegen zwei, drei kämpfen müssen. Nein, man muss dann gegen einen Piraten kämpfen und dann kommt's wieder raus. Und dann kann man mit ihr wieder nochmal eine Runde kämpfen. Probieren wir's einfach nochmal. I'm back, and boy, are you in trouble this time. Ah, boy. Let's get this over with. Oh boy, you're in trouble. I will milk every drop of blood from your body. Ja, melken? Jeden Tropfen Blut, das passt ja, weil sie kämpft wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. A guter Konter. I hope you have a boat ready for a quick escape. Hast du eine Idee, wie du hier lebend wegkommst? Da hammer net wirklich an Konter, außer das Geschwafel. Nein, da hammer nix. Oh, F10. Es is so schee. Aber da han halt jetzt die Dinger auf Englisch und da weiß ich jetzt aa net, was genau der Konter dafür is, deswegen müssen mer gleich wieder umschalten. Die könntest du eher gebrauchen. Ja gut, das macht Sinn. Das macht tatsächlich Sinn. Ja, die, natürlich. Die könntest du viel eher gebrauchen, natürlich. Why, did you want to borrow one? Sehr gut. 2:0 steht schon. My sword is famous all over the Caribbean. Überall in der Karibik kennt man meine Klinge. Zu schade, dass dich überhaupt niemand kennt. Too bad no one's ever heard of you at all. Ah, oan no, mir brauchen oan no. Only once have I met such a coward. Ich habe nur einmal einen Feigling wie dich getroffen. Er muss dir das Fechten beigebracht haben. He must have taught you everything you know. Ja, 4:0, 4:0, oan brauchen mer, 5:0. Mein Schwert wird dich in. Ja, ich glaub, mir hammer's! Staubwedel! First, you'd better stop waving it like a feather duster. I give up. You win. Well, I hope you're happy. You can go back and brag to all your friends about how you beat the Sword Master. You'll need proof. Here. This should convince them. Damit wären wir ganz gepflegt Aufgabe Nummer 1 abgeschlossen. Schwertmeister besiegt, Alter. Hashtag Staubwedel. Hashtag Staubwedel, press F for respect. Ja? Hat ja bloß 2 Stunden dauert, die erste Aufgab zu machen von drei. So, jetzt is die Frage, was mer da können. Nein, net, jetzt müssen mer jetzt immer noch hier. Nein, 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 geht's net weg. Nein, geh weg. Entschuldige, ich muss weiter. Sorry to bother you. I'll be on my way. Geht's weg. Staubwedel-Sepp. Ja, obe ins Dorf möcht ich. Obe ins Dorf. So, mir können irgendwie die Hund vergiften. Und ich glaub, ich weiß auch wie. Nämlich, wie mer das Fleisch in der Kich, glaub ich, da müssen mer nachschauen. Das kriegen mer schon. Kriegen mer schon. Das nächste, was mer tun, is, mir brechen mal bei der Gouverneurin ein. Ich mein, es is fucking 3 Minuten vor 10 und das sagt mehr als deutlich, wie viel Spaß dass ich mit dem Spiel hab, weil dieser Nostalgietrip is brutal. Was mer jetzt mit denen? Jetzt gehen mer mal zum Schluss aussi. Mir gehen mal zum Schluss aussi nochmal zu den drei wichtigen, very important pirates. Und sagen mal, dass mer mit dem Schwertmeister fertig han. Well, if it isn't the boy who wants to be a pirate. How do you fare on your quest? Der Schwertmeister ist besiegt, mein Freund. Ich bin der beste Schwertkämpfer von euch allen. I'm the deadliest scallywag what ever swung a sword. Well, defeated the Sword Master, did ye? Aye, you're a strong fella. I am a strong fella. Stylish T-shirt. We have enough. Was? Hab ich jetzt ein T-Shirt gekriegt? I'll just be running along now. Leave us to our grog. Come back later and tell us how you're doing. Was hab ich denn jetzt gekriegt? Oh. Untersuche T-Shirt aus 100 Prozent Baumwolle. It says, "I beat the Sword Master." Ich hab jetzt ein Schwert. Ein T-Shirt, wo drauf steht: „Ich habe den Schwertmeister besiegt.“ Very nice. So, jetzt luren mer aber noch schnell in die Kich ei. Ne? Mir luren jetzt noch schnell in die Kich da ei, wenn der Koch rauskommt. Achtung, F10, Nostalgie-Flashback. Und da drin muss irgendwo so ein Fleisch geben, das mer, ich glaub nur, mit dene Yellow Petal oder was auch immer, mit dene gelben Blumen vermischen kann. Also pass auf, und dann kann mer die Hund vergiften. Jetzt pass auf, man kann doch da irgendwie, it's boiling hot. Das Fleisch vielleicht? Fleischhaufen, untersuche Fleisch. It's some sort of meat or meat-like substance. Wart einmal, nimm Fleischhaufen. Ah, is ja schon fort, der Fleischhaufen. Fleischhaufen! Jetzt pass auf, jetzt wir kommen das kombinieren, die zwei Sachen. Gelbes Blütenblatt. Ich bin mir zwar nicht sicher, ob das überhaupt einen Sinn macht, aber jetzt pass auf. Steuerung. Benutze gelbes Blütenblatt mit Fleischhaufen. Untersuche Fleisch mit Zutat. Es hat funktioniert. Also offensichtlich. Jetzt wart einmal, vielleicht können wir aber auch, was ist denn das da unten? Benutze Fleisch mit Fass. That doesn't seem to work. Ah, that doesn't seem to work. Das da links unten, das is ja kein Gift nicht. Das is das, was Piraten saufen. Und was wir mit dem da tun können, der Eintopf kann da, der muss auch irgendwas können. Ich mein, der blubbelt da ja nicht so Gaudi umeinander. Im Fassel is ein Gift. I think it's full of that foul stuff pirates drink. Na, warte mal, dann probieren wir doch mal Folgendes. Öffne Fass. It doesn't seem to open. Naja, das geht nicht auf. Das is ein Gulasch, das is ein Gulasch, da steht aber Eintopf. Neuer Birger-Merch. Ich habe den Schwertmeister besiegt. Ich glaub, da werd ich ein Problem kriegen mit der Leitung des Spiels. Also ich bin mir nicht sicher, wir haben aber auch noch, pass auf, wir haben aber auch noch die roten Blüten im Wald gesehen. Und ich weiß nicht warum, aber ich bin mir relativ sicher, dass man die irgendwas mit in die Blüten. Ich mein, da is ja jetzt eine Zutat drin. Wir können ja noch das Fleisch ja einmal hinwerfen und einfach einmal schauen, was passiert. Aber, Kinder! Platz 1, speichern! Teil 1, die drei Prüfungen. Um 22, wir haben 1 Stunde 38 gespielt. Fix Letten, weißt, was ich dir sag? Weißt, was ich dir sag? Bei der Gouverneurin, bei der freundlichen Gouverneurin, wo ich jetzt noch nicht mehr dazu verrate, an was ich mich auch noch erinnert. Das werden wir außerfinden beim nächsten Mal. Entweder am Mittwoch, ein Bock am Mittwoch noch mehr Runden Monkey Island oder irgendwas anderes. Ich muss ganz ehrlich gestehen, ich hab momentan auch ziemlich viel Spaß mit Valorant, um ganz ehrlich zu sein. Vielleicht gibt's ein Community-Zock Valorant. Vielleicht haben wir da Bock drauf. Das werden wir sehen am Mittwoch, Alter. Das werden wir mal sehen am Mittwoch. Für alle, die da sind, Leute, wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben nicht vergessen. Wer noch kein Abo nicht da lassen hat, Abo da lassen. Für alle Twitch-Zuschauer, die sich wundern, was zur Hölle redet der Typ von Likes und Abos, ich stream gleichzeitig auf YouTube, wie man da sehen kann im Chat. Ansonsten Follow da lassen. Ganz ehrlich, das Spiel kickt genau den Nostalgieflash, den ich mir erwartet hab. Das is ja brutal. Also das is ja brutal, was da für versteckte Witzchen in die Texte drin haben und lauter solche Sachen. Brutal. Dann gibt's auch noch was zum Verzählen. Jetzt bei so was, hab ich total vergessen. Ich hab mein erstes Gaming-Sponsoring-Angebot gekriegt. Da, da, da. Ich so, ich zuerst so, Life Goal reached, Alter. Dann les ich so. Ja, es ist leider Raid Shadow Legends. Und dann so. Herr Stockner, merci für den Zwickel. Übrigens, an der Stelle, ich hab nicht aufgepasst nebenbei, ich hab keine Donations mitgekriegt. Wenn irgendjemand in der Zwischenzeit, wahrscheinlich ist's passiert in der Zwischenzeit. Vielen, vielen, vielen lieben Dank für die ganzen Donations, für die neuen Mitglieder. Da hab ich einen gesehen auf alle Fälle. Vielen lieben herzlichen Dank an dieser Stelle. Ich hab's nicht mit Absicht übersehen, weißt du selbst, was ist. So, das Sponsoring von Raid Shadow Legends oder Lego Legends, Shadow irgendwas, keine Ahnung. Es ist auf alle Fälle das Mobile Game, krieg ich da schon das Kotzen, Entschuldigung, wo die Werbung auf ganz YouTube ist. Und ich sag euch jetzt eins, also Regel Nummer 1, ich hab's nicht angenommen. Zweitens, es ist jetzt erklärt, warum das auf ganz YouTube ist. Und jeder zweite, auch Nicht-Gamer, YouTuber und Streamer Werbung von denen macht, weil die zahlen, dass d' mit die Oabaschl schlackerst. Mehr sag ich jetzt. Ich sag keinen Betrag, aber für das, was ich mache hätt sollen, war ich auf gut Deutsch mit Geld zugeschissen worden. Aber ganz ehrlich, ganz ehrlich, ich kann mich nicht 3 Jahre lang daher sitzen und, was ich auch ernst mein, sagen, ich mach das nicht wegen dem Geld da, ja. Jeder, natürlich freu ich mich über den Reischl zum Beispiel. Brudi, merci für den Fünfer. Vielen lieben Dank. Habe die Ehre aus Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, Hashtag mit Lieblingsnachbarn. Viele Grüße nach Österreich. So, ich kann mich nicht 3 Jahre daher sitzen und kann allen Ernstes in die Kamera sagen, ich mach das nicht wegen dem Geld. Mach ich auch nach wie vor nicht. Ich hab meinen Spaß an dieser ganzen Geschichte. Ihr habt euren Spaß an dieser ganzen Geschichte offensichtlich auch, und sonst daten nicht die ganze Zeit 900 plus minus ein paar Leut zuschauen. Ich bin da auch ganz, das Einzige, was ich nicht sage, ist ein Betrag, aber ich sag's euch ganz ehrlich, der Betrag ist weit über einen regulären Monatslohn bei uns da in Niederbayern hinaus. Ich hätt eine Stund lang Gameplay herzeigen müssen, zweimal einen Trailer im Stream laufen lassen und das war's dann. Das war's dann. Es hat in Anführungsstrichen nur vier Stellen, war aber nach oben hin keine Grenze gesetzt, weil das mit Downloads zusammenhängt. Und ab 75 Downloads hätt ich einen bestimmten Betrag, dann oben auf war dann keine Grenze nicht gewesen und das war so viel. Ich sag das, wie es ist, sprichwörtlich fürs Nichtstun. Ja? Fürs Nichtstun. Kann sich ja jeder, es gibt genügend Videos auf YouTube, wo andere YouTuber die Beträge nennen, die die zahlen. Ja? Und ganz ehrlich, dann hab ich die erste Mail zurückgeschrieben so, und ich bin da auch zu denen ganz ehrlich, genauso wie ich es zu euch in Kamera, ich schreib dem so: „Okay, servus, das freut mich, dass ihr da auf mich kommt.“ Ich bin tatsächlich schon fast ein wenig stolz drauf, dass jemand da zu mir kommt und sagt: „Hey, da kriegst du ein Sponsoring-Angebot.“ Ich mein, da fühl ich mich auch ein bissel geehrt, muss ich ganz ehrlich sagen, weil das zeigt, dass man offensichtlich eine gewisse Größe erreicht hat und so weiter und so fort. Aber ich bin mit meiner Community relativ ehrlich und ich glaub nicht, dass ich mit meine Gaming-Streams, die ich normalerweise mach, dass da Raid Shadow Legends eipasst. Allgemein Pay-to-Win Mobile Games steh ich eher sehr kritisch gegenüber und ganz ehrlich, wenn ich hier sitz und bin in dem Spiel ehrlich und beurteil das ehrlich, dann ladt das von euch auch keiner runter. Und ganz ehrlich, seid mir nicht böse, das ist die größte Rotze, die ich, ich hab's kurz einmal auf meinem Tablet ausprobiert. Du kriegst Kotzen, tut mir leid. Weil du alle 2 Minuten angeschrien wirst mit „Kauf, kauf, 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 kauf!“ Ganz ehrlich, da wenn ich mich hergesessen hätt und müsst halt erreichen, dass von euch, ich sag jetzt einmal plus minus 100 Leut das Spiel runterladen, dann müsst ich gut über das Spiel reden. Und das kann ich nicht. Ja, das kann ich einfach nicht. Weil ich einfach straight in die Kamera liegen tät, mit jedem Wort. Und dann bin ich da, wo ich nie hin wollt, nämlich eine bezahlte Nutte. Und ganz ehrlich, hab ich nicht nötig. In kurzem, muss nicht sein. Muss einfach nicht sein, aus, fertig, Amen. Ihr werft eh jetzt mal mit so viel Geld umeinander, was soll das? Ist mir das schon zuwider? Ist mir das schon zuwider, dann kann ich das nicht durchziehen. So, das hab ich denen geschrieben. Dann kommt eine E-Mail zurück innerhalb von 10 Minuten. Kommt eine E-Mail zurück: „Ja, dann machen wir's doch so, scheiß auf die Trailer, spiel eine halbe Stunde und du kriegst noch mehr Geld.“ Dann bin ich da gesessen, Alter, Alter. Jetzt haben se mich fei dann gleich, gell? Jetzt haben se mich fei dann gleich, weil ganz ehrlich, jetzt ist dann gleich wurscht. Jetzt sitz ich mich gleich zu euch her und sag: „Hey, weißt was, jetzt spielen wir eine halbe Stunde das. Lasst es euch bitte runter, probiert es selber aus, macht euch ein Beitel davon, weil wenn ich das nicht tu, dann bin ich ein Vollidiot.“ Nein. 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 Und hab ihnen nochmal abgesagt. Weil ich mir gedacht hab, nein. Damit verrate ich alles, was ich jemals da gemacht hab, was ich jemals da gesagt hab und was ich jemals machen werd. Ich bin wirklich so kurz davor gewesen, dass ich sag, weißt du was, Alter, wenn ich das nicht mitnehm, dann bin ich ein Vollidiot. Und das erklärt so dermaßen, warum diese Werbung überall ist. Die ist überall. Überall. Weil jeder Vollhorst hat Werbung von denen geschaltet. Jeder. Und jetzt weiß ich warum, weil die zahlen fürs Nixtun. Sprichwörtlich. Sprichwörtlich. Ja. Normalerweis kehr ich des aa unter den Teppich und mach jetzt da net die Good-Guy-Show draus, aber da hab ich mir gedacht, das muss ich euch wissen lassen, weil, ja. Ich muss allerdings aa ganz ehrlich sagen, wenn ein einigermaßen vernünftiges Spiel kommt mit einem Sponsoring, freu ich mich wie ein Schnitzel und tät das natürlich annehmen. Brauchen wir aa net rundum reden. Wenn das koi so a Pay-to-Win-Rotze war, dann tät ich es aa annehmen. Ja? So. Der Tom Black schreibt, ich seh sehr viele Fs im Chat. Ich weiß net, ob die mir gelten, aber wenn's mir gelten, dann Dankeschön. Ich hab jetzt zwei Donations übersehen, tut mir leid, Dankeschön, Dankeschön. Normalerweise reagier ich da auf alle, aber da is halt aa irgendwas kaputt. Vielen lieben Dank, Leute, ganz ehrlich. Ja, tun sie. Wow, du bist ein krasser Dude. Hast recht, passt schon so. Mei, 50-50. Herr Tütensee, vergelt's Gott. Geil war's, bitte mach weiter damit. Hashtag Grog. Wir brauchen Grog. Ich habe den Schwertmeister besiegt. Mehrste, Herr Tütensee. Ich mein, natürlich ist's moralisch richtig. Ich hab net umsonst noch a feste Arbeit, dass ich eben auf solche Dinge nicht angewiesen bin. Ja? Darum kann ich da easy peasy sagen, natürlich kann man das leicht verdienteste Geld meines Lebens kann man mitnehmen. Ja, aber ich muss nicht. Und ich muss mich net zur Nutte von irgendeinem verfickten Pay-to-Win-Rotz machen. Da wo man einfach, das war dieser Autobattler. Da spielst, ich wollt schon fast sagen, ja, was hat er zurückgeschrieben? Ja, dann vielleicht können wir das ja, das Angebot noch ein bissel anpassen. Machst nur eine halbe Stunde Gameplay und so und so viel Downloads, dann kriegst du so und so viel Kohle in den Arsch geschoben. Da wollt ich schon fast zurückschreiben, Alter, was für Gameplay? Da gibt's kein Gameplay, du drückst auf den Knopf und dann passiert was. Und das war's dann. Und ja, totaler Rotz, Alter. Wer war das? JJ. Das Geile für eine halbe Stunde spielen hättest schon mitnehmen können. Das ist jetzt genau das, was ich sagen wollt. 50-50. Mic Drop. Den hätt ich abziehen können. Was für Gameplay, Brudi? Brudi muss los! Auf der anderen Seite denk ich mir natürlich, hey Leute, das hätt man ausnutzen können. Weißt was? Geh, ich kann's immer noch annehmen. Die dürfen halt jetzt den Stream net sehen. Die sehen's wahrscheinlich eh net. Die müssen wir dann löschen. Ich kann's natürlich annehmen. Ich bring euch dazu, dass 100 Leute von euch das Ding runterladen und eine Zeitl spielen und dann spenden wir den Betrag. Was halten Sie davon? Weil für irgendeine Tierorganisation. Das ist eigentlich eine gute Sache. Das ist eigentlich eine gute Sache. Muss ich drüber nachdenken. Stefanie schreibt, vielleicht kriegst mehr, wenn du bloß 10 Minuten spielst. Ich frag einmal. Ich frag einmal. Muss ich mir überlegen. Ich mein, es ist natürlich auch, ganz ehrlich, das, wenn aufkommt, und es ist halt jetzt schon dumm, weil wir im Stream drüber schmatzen. Das war halt jetzt auch dumm ein wenig von mir. Das, wenn halt aufkommt, glaub ich, krieg ich einen Stress. Das ist halt auch, weil ihr ladet ja das auch nicht runter, weil ihr spielt dann, sondern ja, passt, machen wir so, dann kriegt ihr die Kohle, spendet es, alles tolle Sache. Und im Prinzip haben wir die Leute beschissen. Das ist auch wieder was, das braucht's auch nicht. Schwierig. Schwierig. Ja, natürlich kann ich mit dem Geld machen, was du willst, aber mit der Ansage, weißt schon. Wie soll ich sagen? Im Prinzip, die Werbung funktioniert ja folgendermaßen. Die Leute kaufen mich. Ja? Da ist jetzt noch nix drin gestanden, ob ich positiv über das Spiel reden muss oder wie auch immer, aber das kommt mit Sicherheit. Und wenn ich das tue, dann lieg ich. Ja? Dann hab ich mich zahlen, dann hab ich mich kaufen lassen fürs Liegen. Alter, so weit kommt's noch. Alter, so weit kommt's noch, dass ich mir mit so einem Scheiß dann kaputt mach. Und im Prinzip lieg ich dann euch an und gleichzeitig aber auch sie. Und es ist ein einziges Lügenkonstrukt und das ist noch nie gut ausgegangen. Deswegen glaub ich, lassen wir das einfach ganz. Ja? Das lassen wir einfach ganz. Ich schreib, auf die zweite E-Mail hab ich noch net geantwortet. Muss ich aa, das war e Stund, bevor wir angefangen haben zum Streamen. Da is die E-Mail zurückgekommen mit dem nochmal erhöhten Angebot. Da wo ich dann, oder irgendwann Nachmittag, net e Stund vor dem Stream, das war jetzt aa Blödsinn, irgendwann spät Nachmittag. Und da bin ich schon kurz ins Überlegen gekommen, so is es net. Ja gut, drauf geschissen, Leut. Irgendwas wollt ich noch verzählen. Mike, Spenden für Kniescheiben-OPs bei Pinguin. Damit se schneller davonwatscheln können. Glückskatze schreibt, besser net liegen, hast du aa wieder recht. Ja, du, ich bin so gut, ganz ehrlich, ich bin in die letzten 3 Jahr so gut unterwegs gewesen und gefahren mit: Sei einfach ehrlich, hock di einfach hin, verzeih keinen Scheiß net, spei net irgendeinen Mist vor oder sonst irgendwas. Mach einfach. Mach einfach so, wie es is, sag, was du denkst, dann aus und fang net an, irgendeinen Mist zu erzählen, dann passt alles. Und wie es gelaufen bis jetzt, wunderbar. Darum fangen wir jetzt halt net mit dem Scheiß an. Aber ich wollt euch wissen lassen, dass ich solche Sachen net annehm. Außer es war ein halbwegs anständiges Spiel, dann tät ich's natürlich annehmen. Das brauchen wir aa net schmatzen. Wär ja Volldepp, wenn ich's net tue. Wenn das ein anständiges Spiel wär. Sag ich dazu. So. Folgendermaßen, dann gibt's noch was Zweites zum Erzählen. Heit hat sich Niederbayern TV bei mir gemeldet. Freu ich mich aa drüber, Alter. Ich hab zwar keine Ahnung so recht, was Niederbayern TV is und wo das läuft. Ich glaub, bei Donau TV oder irgend so ein Scheiß, keine Ahnung, is ja vollkommen wurscht. Da hat mich heit eine angeschrieben, wie hat's geheißen? Moment, mal nachschauen. Is eh wurscht, wie's geheißen hat. Relativ jung, junges Dirndl schon fast, glaub ich. Ja, Interview zwecks weiß-blaue Karos. Und zu mir allgemein und über eine nachhaltige Zusammenarbeit. Wo ich mir schon denk, so, wie nachhaltige Zusammenarbeit, what the fuck, Alter? Wenn das die Mick war, dann rast ich aus. Lavo, was? Mick, Mick, Mick. Wart, jetzt schau ich nach, wie's heißt, okay? Natalie? Kann das sein? Nein, wart einmal. War jetzt bloß geroden. Ich muss schnell, die hat mir über Facebook hat's mir geschrieben. Wo is Messenger? Ich sag bloß den Vornamen, das war eine Rebecca. Du wärst Moderator. Niederbayern TV ist Donau TV. Also, haben sie die umgenannt, hab ich nicht mitgekriegt. Ich schau fast kein Fernsehen, keine Ahnung. Scheißen wir da mehr Geld hin, haben wir mehr davon. Nein, wir brauchen deswegen nicht mehr Geld scheißen! Fix letten! Bin ja voll Fame unterwegs. Aber ich find's halt so faszinierend, weil ich eh echt relativ wenig Videos gemacht hab, was eigentlich die Reichweite generiert, weil durch den Stream is unsere Community nicht recht viel größer worden, muss man auch ganz ehrlich sagen. Sondern die Videos vor allem generieren Neuzuwachs, neue Abonnenten, neue Zuschauer und so. Glaube ich, keine Ahnung. Wundert's mich, dass das grad alles passiert, so mit Sponsoring und Niederbayern TV fragt an. Oder die, glaube ich, hat aber hauptsächlich angefragt wegen weiß-blaue Karos und das is über eine halbe Million Mal angehört worden. Das is eine Hausnummer. Ja, für mich is das ein Haufen. Hallo? McFister! Hey, du Sau, Nutella mit Butter oder ohne? Mit. Vollgas mit. Geilste Scheiß, Alter. Merci dir. Schwindligster! Apropos, was is jetzt mit der neuen Muse? Es stehen vier Videos bis zur Sommerpause auf dem Plan. Wie viel, dass ich davon schaff und mach, werden wir an meinem Motivationsgrad sehen. Ich streng mich an. Schwindligster, merci für deinen Fünfer. Ich weiß nicht, warum der wieder nicht angezeigt wird. Ich weiß nicht, warum die Scheiße schon wieder die Hälfte von den Donations verschluckt und nicht anzeigt. Mich nervt's zu Tode. Es tut mir so leid, Leute. Tom Black, Euro Donation Nummer 3, die nicht durchgeht. Birger, mach was. Ich seh da, ich hab da meine Recent Event List. Und da seh ich normal alles, auch was nicht da aufploppt. Selbst da haben sie nicht drin. Und ich weiß nicht, was da wieder hin is. Und das Einzige, was ich da hab, is mein privates PayPal-Konto, das damit verknüpft ist, zum Geschäftskonto aufwerten. Was null Unterschied gemacht hat, offensichtlich bei mir im Ding, das ist das Einzige. Das ist das Einzige, was ich geändert hab in der Woche. Keine Ahnung. Muss ich PayPal anschreiben, machen wir das wieder zurück, weil irgendwas hin is. Keine Ahnung. Oder vielleicht einfach mein PayPal-Konto neu verknüpfen. Ich muss einfach mal schauen. Keine Ahnung. Grüße aus Karlsruhe, Mister Mulox. Grüße aus Niederbayern. Ich frag mich, was deren Zuschauer zu „Ja, genau“ sagen. Die Frage werde ich auch stellen. Was, Nutella mit Butter? 50.000 Abos. Wieso? Nutella ohne Butter is auch gut. Bester Mann am Platz. Herr Stockner, vergelt's Gott für den Zwickel. Bussi aufs Nussi. Kennst du en CEO? Ja, kenn ich. Twitter, der is mir aber, seine Zielgruppe ist zu weit an mir vorbei irgendwie. Zu jung. Zu extrem gezielt auf junge Leit. Was sind das für Kopfhörer und warum? Was ist das für Frage? Sind Beyerdynamics? Wie heißen sie genau? DT 770 Pro 80 Ohm Version. Warum? Weil ich die da direkt als Direktmonitoring einstecken kann und weil ich gern en Ton hätt. Keine Ahnung. Und es sind meine Recording-Kopfhörer, also wenn ich Musik mach. Und zum Streamen haben sie sich auch ganz gut erwiesen, weil das Stereo-Kopfhörer sind und keine Surround-Kopfhörer. Dann kommt bei euch der Sound nicht so blechern an. Ja. So, Freunde der Sonne. Jetzt haben wir eh 20 Minuten überzogen. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Das Spiel hat wirklich einen Nostalgieflash ausgelöst, noch und nöcher. Ich werd ganz ehrlich sagen, ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben nicht vergessen, Abo da lassen, Follow da lassen, wenn ihr's noch nicht da habt. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 für alle Neue. Jeden Montag und Mittwoch von 8 bis um 10. Dann, was wir am Mittwoch tun, weiß ich noch nicht. Entweder Monkey Island oder irgendwas anderes, was uns gerade einfällt. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations und den zwei oder drei neue Mitglieder haben wir heute, glaub ich, auch gehabt. Special Respect an die Moderatoren, press F for Respect! Und jetzt tät ich sagen, gehen wir alle brav ins Bette. Ich wünsch alle Quali und Abschluss, Seppen, viel Glück. Macht euch keinen Schell nicht und wird schon, tät ich sagen. Jetzt schleicht euch ins Bett und Achtung! Hinter dir ein dreiköpfiger Affe. Habe! Habe die Ehre.